Geht jetzt da was? Geht jetzt da was? Oder geht nix? Ich schwör's dir, ich reiß den Scheißkasten unten da drin den verdammten Arsch auf! Kruzifix! So, bevor ich wieder fort bin, sollte ich fort sei, ich mag's net verschreien, is aber schon passiert. Erst einmal Habidere an euch alle. Mein Internet spackt heit schon den ganzen Tag umeinander und is mittendrin auf einmal weg. Das is nicht gut, wenn man streamen möcht und en Stream ankündigt. Das is nicht gut. Deswegen werd ich ab und zu mal da unten reinschauen und versuchen zum Kontrollieren, ob die Scheiße noch geht. Weil wenn's nämlich nicht geht, dann bin ich grantig! Erschreckt mich doch nicht so beim Zocken. Herr Blackswell, einen wunderschönen guten Abend. Franziska! Franziska! Jetzt sitz ich wieder die ganze Nacht paranoid da und denk mir, Kruzifix! Is Internet noch da? Hallo? Hallo? Also, für alle, die jetzt zuschauen, Habidere erst einmal, sind eh schon wieder 100.000 gefühlt, Chat kann eh schon wieder kein Mensch lesen. Es waren schon 50, bevor ich überhaupt angefangen hab. Also wenn ich mittendrin auf einmal weg bin, dann is mein Internet abgekackt. Dann dauert's in der Regel eine Minute oder zwei. Dann bin ich wieder da. Wenn das zu oft passiert, dann mag ich nimmer. Dann hilft's aber halt auch nicht. Deswegen seid's mir nicht bös, wenn ich alle 4 Sekunden einmal schnell da unten runterschau, so. Ob die Scheiße noch geht. Meine sehr verehrten Damen und Herren, einen wunderschönen guten Abend, herzlich willkommen zum katholischen Somebody touch my interwebs. Ja, aber jetzt scheint's wieder zum Gehen. Keine Ahnung, es muss ja bloß 2, 3 Stunden herhalten, dann muss er gelangen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, was geht? Zu solch später Stund doch noch so viel Leut, vor allem so viel auf Twitch. Was ist da los? So viele Twitcher sind da am Start. Der F1 Red Blue 78 kann meinen Stream nicht hosten. Das weiß ich nicht, warum. Ich hab leider, also das klingt jetzt ein bissel asozial, ist vielleicht auch, aber ich hab noch keinen Stream gehostet. Ich sag's euch, wie's ist, ich freu mich so stark auf die heutige Session, weil ich hoff, dass die heutige Session mal gemütlicher wird und nicht so ein stressiger Scheiß wie Outlast war. Ja, also, Internet geht noch. Somebody touch my Spagett. Spagett. So. Na, sicher ist wieder die Technik, zu viel eingelittert hast. Nein, nein, diesmal nicht. Also diesmal nicht. Diesmal nicht. Also wenn mittendrin einfach ohne nix da mal der Schissel weg ist, dann ist definitiv mein Internet im Arsch drin. Also wirklich mindestens einen Zeigefinger lang drin. Also einen erwachsenen Zeigefinger lang drin. So. The Interwebs. Machen Sie mal the Interwebs. Das Poster von Warcraft hinter dir ist ja uralt. Julian Binder. Ich weiß nicht, was du als uralt bezeichnest, aber der Warcraft-Film ist halt grad einmal, nicht einmal 2 Jahre alt. Ich weiß auch nicht, was da uralt ist. Aber gut. Frau Gewalt, heit wirst hoffentlich chilliger als Outlast, kein Scheißhäuselschlampen dabei. Ja gut, ob Scheißhäuselschlampen dabei sind oder nicht, das werden wir dann schon sehen. Also wir werden uns heit nicht Resident Evil 7 widmen, wie wir das vielleicht uns gedacht haben, sondern ich hoffe, ihr habt es gesehen, weil so viele Leute lesen ja nicht. Die lesen auch bloß, dass irgendwas online ist und drücken da drauf. Das wird dann schon passen. Wir spielen heit The Walking Dead. Und zwar fangen wir an, ist ein bisschen komisch natürlich, aber wir fangen an mit Season 2. Warum fangen wir an mit Season 2? Weil ich Season 1 einfach schon zweimal durchgespielt hab und da einfach keinen Bock mehr drauf hab. Ganz einfach. Ja. Zefix Birger, jetzt schau halt einmal da oben, ja, gut. Geht noch. Aber ich glaub auch, dass ich dem kleinen grünen Lichterl da in meinem Stream-Programm auch vertrauen kann, ob's noch da ist oder nicht. Dirty Crow schreibt, wenn's du mal was Neues brauchst für Late Night, schau dir mal The Evil Within an. Ist nicht so jumpscary, aber ich kenn natürlich The Evil Within. Ja. The Walking Dead, The Walking Dead, na freilich, na freilich. Hab morgen Geburtstag, erst einmal mit deinem Stream einfeiern. Wie kannst du das machen? Heute ist Samstag. Du musst hier mit 2 Promille ins neue Jahr. Das ist wohl eh klar. Franziska. Weiß aa net, was du da, versteh net, versteh net, versteh die Frage net. So. Ich muss immer wieder mal e bissel untern Tisch einluren, ne? Franziska! So. Gut. So, dann tät ich sagen, lasst ma uns noch bis um 11:15, lasst ma uns noch gemütlich Zeit, lasst ma mit Leit eischwarmen und dann schauen ma mal weiter. Der Alaba fragt mich, warum ich net im Rezo bin. Kann sei, weil ich wahrscheinlich so alt bin wie zwei von euch miteinander. Und ich nix im Rezo verloren hab. Grüße. Die verdammten Ifler. Ein Nexus Crawler kenn ich sogar noch, oder? Grüße von Ebola. Ich grüße Ebola. Also für die, die jetzt zuschauen und sich denken, ist er jetzt total net ganz dicht, warum begrüßt er bitte Ebola? So heißt, jetzt hätt ich schon fast gesagt, meine ehemalige, aber ich bin ja immer noch da. Der Rick hat mich mit Sicherheit immer noch net ausgeschmissen. Falls ihr im Teamspeak seid, sagt ihm bitte schon einmal einen wunderschönen Gruß vom Lexi. Ja, weil als Birger kennt er mich, glaub ich, net. Herzliches Dankeschön an dieser Stelle. Ebola ist meine Eve Allianz Dingsbums, beziehungsweise die Bipopsler. So, wo ist der Schnacksolotl? Der Schnacksolotl ist auf dem Weg zu vielen von euch, hab ich gespannt. Es haben sich nämlich wirklich über 30 Leit einen Schnacksolotl gekauft. Der Schnacksolotl ist brutal. Da haben wir doch direkt noch was zum Tun. Weil das da, das ist die alte Version vom Axolotl. Wir haben uns gedacht, der sexuelle Belästigungs-Schnacksolotl. Es ist immer noch, es ist ja schon ein dekadenalter Witz, aber er ist immer noch gut. So, Videos, hier Dingsbums, bla, wo ist denn der Scheiß drin? Den kann man doch mit Sicherheit da einbauen. Wo ist er denn? Schnacksolotl, da gehst her. Wir haben einen Schnacksolotl. Ja, es stimmt, der Schneider sagt, irgendjemand feiert eine Birger-Stream-Party. Also wenn das wirklich wahr ist, da hat mir irgendjemand ein Bildl geschickt. Mit einem Jägermeister hab ich gesehen, das weiß ich noch. Ein Haufen Red Bull hab ich gesehen. Was hab ich noch gesehen? Sonst weiß ich nichts mehr, um ehrlich zu sein. Moment, jetzt muss ich das schnell speichern. Wir müssen den sexuellen Belästigungsschnacksolotl speichern. So, jetzt pass Obacht. Also der Axolotl an und für sich ist ja schon ganz geil. Aber der sexuelle Belästigungsschnacksolotl ist einfach noch um fünf Hausecken dümmer. Schnacksolotl. Ja. VG Fishing! The fuck? Stop it! Jetzt pass auf, jetzt muss man schneiden. Merci an dieser Stelle. Jetzt mir gaff. Jetzt brauchen wir ein Bildl. Jetzt brauchen wir ein Bildl. Na, also nicht ein Axolotl, der wird ab sofort ersetzt durch ein, pass Obacht, das ist der Axolotl, den haben wir schon, den müssen wir ersetzen durch einen Schnacksolotl. Den kann ich mal als Hut aufsetzen. So, der sexuelle Belästigungsschnacksolotl ersetzt jetzt einen Axolotl. Das ist so dumm. Es ist einfach so dumm, dass es schon wieder Wahnsinn ist. So, sexueller Belästigungsschnacksolotl, den tun wir da her und lassen wir da weiter hören. So, wie spät ist? 10 nach 11. Ah, wie geht's euch? Habt's ein wenig Zeit? Habt's ein wenig Zeit? Also wir haben uns heute ja The Walking Dead ausgesucht. Das ist natürlich kein Horrorspiel in dem Sinn. Es ist auch nicht gruselig oder so. Sondern ich hoffe, mir hat der erste, die Season 1, hat mir saumäßig gut gefallen, muss ich ganz ehrlich sagen. Das ist eine wunderbar gut erzählte Story. Ich hoff, dass es für den Stream nicht zu ziagert ist, aber das werden wir ja sehen, ob ihr dann noch schreit, hey, ich mag wissen, wie es weitergeht, oder ich mag, tu das weg, den Scheiß. Das werden wir dann schon rausfinden. Ne? Also da ist heut nix, heut ist einmal wirklich hier Chilli Vanilli am Start. Der Metzger fragt, Alter, kann man den als T-Shirt kaufen? Ja, den kann man tatsächlich als T-Shirt kaufen. Das ist ja sein einziger Ursprung, der sexuelle Belästigungs-Schnacksolotl. Den haben wir gestern im Stream gebaut, alle miteinander. Und der einzige Sinn und Zweck, den der sexuelle Belästigungs-Schnacksolotl hat, ist auf einem T-Shirt zum sein und mit seinen zwei Halben, die er in der Hand hat, das hab ich mir so ausgedacht, nach Alte zum Schmeißen, das dann da mit heimnimmst, das ist quasi das New Age Chloroform. Dann brauchst dei Aldi quasi nimmer fragen, so: „Hey, Entschuldigung, riecht das dir hier nach Chloroform?“ Und dann ins Auto, sondern du wirfst dir die halbe auf den Kopf und dann passt es. Warum is denn eigentlich mein Rauchgerät so im Arsch? Kann mir das mal irgendjemand sagen? Das läuft allweil aus, weil ich zu blöd bin, dass ich's sauber eischenk. Ich sag's euch, wie's is, ich bin zu blöd, dass ich's sauber eischenk. Ja, der Chat rauscht schon wieder übelst durch. Der Chat rauscht übelst durch. Soll ma da vielleicht einmal noch was machen? Ich weiß auch nicht. Also ich seh ja einen Chat, ihr seht den Chat ja da neben mir. Nein, da auf der Seite, da. Also das, was ich seh, was ihr da im Video seht am Chat, genau so seh ich auch. Also sollt der wirklich komplett eskalieren, dann seh ich ihn nicht. Kingsway 101, Birger, das Licht am Router ist rot. Das weiß ich, dass das eine Lüge ist, weil wenn's Internet aus ist, dann blinkt's und wird nicht rot. So, jetzt mir gaaf. Mir können doch da im Chat irgendwo den langsamen Modus einstellen, oder? Ich weiß es auch nicht. Das werden wir jetzt rausfinden. Ja, gehen wir mal cremig unter Livestreaming. Schauen wir mal, was der Chat da so tut. Weil der Darth Talion grad fragt, ich kenn's Original The Walking Dead nicht, also es ist egal, ob du die Serie gesehen hast, brauchst nicht gesehen haben, und man braucht auch die Season 1 von The Walking Dead nicht gespielt haben, um in Season 2 mitzukommen. Ich sag, also es ist allerdings auch fast unmöglich, nicht zum Spoilern. Das muss ich auch dazu sagen. Deswegen. Ja, Kruzifix jetzt! Das ist der Quattro Apache. Ich weiß nicht, was ich lesen soll. Liest das jetzt? Habe die Ehre, bin a wieder dabei. Hob mi scho gfreit, zefix. Gfreit, zefix. Wenigstens brach i heit koa Hosen wechseln, weil's wo gschissen is. The Walking Touched Spaghetti XD, Grieß aus Ebbe. Ein herzliches Dankeschön an dieser Stelle. So, jetzt müssen wir mal einen sexuellen Belästigungsschnacksolotl da mal wieder raus, oder? Mal die Listen da länger machen, sonst kann ich da nämlich nix sehen. So, so schaut das gut aus. So, ja, also in kurz und knapp, man braucht für Season 2 nicht Season 1 gesehen haben und man muss auch die Serie nicht kennen, aber man muss halt sagen, The Walking Dead, weißt das eh. Das ist halt The Walking Dead. Und es soll eine Geschichte erzählen. Wir spielen ein kleines Mädchen namens, jetzt muss ich ganz kurz überlegen, aber das werden wir dann schon rausfinden. Jetzt muss ich da einmal nochmal schauen. Was? Es zeigt mir immer noch Kingdoms an, währenddessen ich stream. Das verstehe ich nicht ganz, was das wieder soll. Wird bei mir Kingdoms angezeigt, obwohl, das macht überhaupt keinen Sinn. Also das macht wirklich, das macht hinter keinem Sinn wirklich noch viel weniger Sinn. Also bei mir zeigt's The Walking Dead an. Flo, Warder Flo, ich weiß nicht, was du möchtest von mir. Ich sag's dir, wie es ist, ich weiß nicht, was du möchtest von mir. Hauptsache das Internet geht noch. Das ist das Allerwichtigste. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich würd sagen, fangen wir mal langsam an, oder? Weil sonst weiß ich halt auch nix. Jetzt mir gaaf. Ja, weißt du was, da fangen wir jetzt einfach an. Lehnen wir uns gemütlich zurück. Braucht man auch das Licht heit nicht ausmachen. Ist alles gar nicht so schlimm. Aber ich hoff, dass wir uns ein schönes Geschichterl anhören dürfen. So. So, ich hoff, dass mir da mein Monitor nicht zerstört und zerlegt. Tut's nicht. Tut's schon. Jetzt ist einfach alles kaputt. Hallo? Hallo? Geht das noch? Ich glaub, ich hab einen Schlaganfall. Hallo? Geht's jetzt wieder? Also ich seh mich da verzögert. Ich weiß nicht, was das soll, aber okay. Also irgendwas ist jetzt kaputt gegangen. Ich weiß es auch nicht. Schreibt's mir mal bitte, ob's funktioniert noch oder nicht. Oder ob's kaputt gegangen ist. Der Ton ist verschoben. Na super. So, ich hab jetzt einfach mal einen Stream nei gestartet. Ich hoff, dass nicht die Hälfte da breselt. und das noch funktioniert. Hallo. I hab jetzt einfach nei zum Streamen angfangt. Keine Ahnung. I hoff, dass funktioniert. Schauen wir mal, ob's noch alle da seid. I weiß nicht, i hab a Spiel jetzt gestartet und alles abgehackt. Na, i bin ja nicht weg. I bin ja nicht weg. Derzeit haben wir nicht runner. Also irgendwie mag mich das technische Dasein heit nicht. Internet is nicht abgehackt, aber wie ich jetzt das Spiel gestartet hab, dann is es wieder abgehackt. Keine Ahnung, jetzt schalten wir mal da um. Machen wir so. Und dann hoff ich, dass uns das Spiel angezeigt wird. Zum Starten klicken. Ja. Ja. Hallo. Ton is da, Bildl haben wir keins. Warum nicht? Kruzifix. Wir wissen es nicht. Weil sich die Echse offen. Jetzt. Nein, also keine Ahnung, ich weiß doch auch nicht. Ich weiß doch auch nicht. Lasst's mir doch mal, lasst's mir doch mal in Ruhe. Der VG Fishing hat vorher mal gefragt, wie findest du das neue Dicht und Ergreifend Album? Ich sag das ganz ehrlich, ich hab's nicht angehört und ich werd's mir auch nicht anhören. Ganz fucking einfach. Weißt du, was ich dir sag? Wir starten jetzt das Spiel. So, damit man da was sieht, wo ich weiter da hin. Ich sag's euch, wie es ist, ich kann mir's neue Dicht und Ergreifend Album nicht leisten. Wie findst das neue Dicht und Ergreifend Album? So, meine sehr verehrten Damen und Herren, wir haben hier eine Kapitelauswahl. Kapitel 1: Alles, was bleibt. Die toten Felder. Das ist Kapitel 11. Was tut denn das? Ich mag nicht in Episode 2 anfangen. So, das ignorieren wir mal schnell alles weg. Ich weiß nicht, was das soll, aber okay. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir fangen an. Neu starten. Ja, wir möchten dieses Kapitel neu starten. Tu es. Geht jetzt da mein scheiß Charakter nicht? Oder was ist denn da jetzt wieder? Was ist das denn? Warum geht denn da eben nix? Mein Kruzifix. Irgendwann wirf ich den scheiß Hauskasten einfach vom Fenster aus. Oh, wir müssen still sein. Psst, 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 psst. Zuhören. Los geht's, meine sehr verehrten Damen und Herren. Los geht's. Ich hab extra sogar noch die deutschen Texte für euch runnergeladen. Damit keiner sagen kann, ich kann kein Englisch, ich kann kein Englisch. Das sind wir übrigens mir. Episode 1. Everything what's left. Keine Ahnung. Oh, man, you can't be serious. I am. We are not doing that. Why not? Because. Ich seh schon. Stimmt, die Kloa heißt Clementine. Stimmt, jetzt wo du das sagst. We're not calling our baby Omid. One of you is enough. Clementine, a little help here? Omid the Second. Na, Omid is kein schöner Name. Omid Junior. Wieso kann ich den eigentlich nicht mit dem... You have to admit it has a ring to it. Yeah, the ring of an egotistical maniac. Ich mag mit dem Controller spielen. Hallo. You two should decide. Nein. Ich sag's euch, da haut schon wieder gar nix so hin, wie ich mir das vorstell. Also, im ersten Teil hat man mit Controller spielen können. Und den jetzt auf einmal nimmer, oder was? Also so ein Kass. Da bin ich traurig. So, Anzeigenstil. Nun ja, und das nächste ist, dass meine verdammte Kamera einen Text verdeckt. Deswegen schirmen wir meine Kamera jetzt einfach einmal da ein bissel so in die Höh, damit man einen Text mitlesen kann. Ja gut, dann müssen wir's halt mit Dings hier, du weißt das eh. Vote's deadline. Yeah, well, my vote counts for two. That's not fair. Müssen wir mit Maus und Tastatur spielen. Are you going into labor soon? No? Then don't talk to me about fair. You're not taking this seriously. I take everything seriously, especially little Omid's future. Keep talking, and you'll be sleeping in the rain tonight. Die haben offensichtlich Beziehungsprobleme. Und Clementine macht nicht so den Eindruck, als, was weiß ich. Als dad's des recht interessieren. Why don't you Birger 25 plus, checkt heut wieder gar nix. Sollte Resi 7 rausholen. Das stimmt. I wouldn't count on it. Just be careful and make sure to keep track of your things. We'll be right next door. Okay. Starten mer mol en Controller nei, vielleicht geht's ja dann. Wie's ha, geil, bei mir geht's aa wieder, Gott sei Dank. Ja, also bis jetzt schaut mei Internetverbindung aa ganz dings aus. Also keine Ahnung, was han dann des wieder für, keine Ahnung, da müssen mer halt mit WASD spielen, des hilft sowieso net, soll mer recht sein. Kontrolliere, ob die Toiletten sicher sind. Die erste sinnvolle Aussage. Ja, how gross. Das is tatsächlich richtig. Also, am Scheißhaus is auf alle Fälle keiner. Ich find's sowieso schon wieder fragwürdig, dass die zwo, Mann und Frau, in das andere Scheißhaus rumgingen und das kleine Dirndl, mi, ja, allein in das andere Scheißhaus schicken. Ich weiß doch aa net. Und warum e kleine 8-Jährige, vermutlich 8-Jährige mit ner Knarre umenand lauft, das weiß aa kein Mensch. Der Julian Rupp schreibt, die Grafik is ja voll scheiße. Oh Gott, da hammer da en Grafik-Nazi. Eine Grafikhure. Guess it's safe to get cleaned up. Also wer jetzt da die fette Action erwartet, der is halt einfach fehl am Platz, ja? Mir schauen uns e Gschicht an. Im Prinzip, das is so wie die guten alten Action-Adventures. Und ja, es hat halt e Comic-Grafik. Es ist halt so, ne? Dafür is zeitlos. Verstehst des? Verstehst des? Oh, da kommst du aa noch dahinter. So, ich weiß eigentlich überhaupt net, was ich tun soll. Und zwar, mir nehmen uns jetzt da erst einmal e Wasser mit. Better. Machen mer's Licht aus im Zimmer? Gut. Okay. So, is mir jetzt halt, ich weiß, das letzte Scheißhäusl hab ich doch gar net gecheckt. Is mir jetzt die Wasserflaschen da rein, oder was? Das hat er gut erkannt. Fortnite hat eine sehr ähnliche comichafte Grafik, so ein bissel wie World of Warcraft. Und damit ist sie zeitlos und die kannst du in 15 Jahren immer noch spielen. Da kommt eine fremde Person. Ich versteck mich offensichtlich einmal lieber im Scheißhaus. Oh shit. Kleines Dirndl, niemals dei Knarre da liegen lassen. Schlechte Idee. Es war nur e viel schlechtere Idee. Oh oh. I see you. Get out of there. You're not fooling me. Leave me alone. Don't think I will. Why not? Are you stupid or something? Sie fragt mich, ob ich blöd bin oder sowas. Okay, wo's kurzzeitig einmal recht hat. You got anything on you? Come on, let's see. What's your name? Wie heißt du? My name? Why do you care? I was just wondering. Stupid. I'm serious. What else you got? That's it. Don't lie to me. I'll pop you. Give me what you got. I'm not screwing around. Come on. Please stop. Give me that hat. No. Where'd you get it? I asked you a question. I killed someone for it. You killed? Also ich bin mir ja net so hundertprozentig sicher. Wenn mer in The Walking Dead eins gelernt haben: Junk, junk, junk. Niemals einem Fremden vertrauen. Nie fucking mals. Shit, shit, and more shit. Why you ain't got nothing good? Not like the last people I got. They had all kinds of good shit. That was a good catch. Zehnt dir eine um, der schießt die Alte. Er schießt die Alte. You ain't nothing good. You're just a little fish. You gonna cry, little fish? Oh, oh. Ob das gut geht, weiß ich nicht. What a bozo. Oh, shit. Oh shit, das war's mit em Omid. Also mir haben jetzt ja noch koi sensationell große emotionale Bindung zum Omid aufgebaut, ja, weil mer en erst seit 5 Minuten kennen, en Omid. Aber der kimmt a in Season 1 vor, ja? Naja. Skyrim ist zum Beispiel zeitlos. Skyrim ist nicht so zeitlos. I didn't mean to. I didn't mean to. So ist richtig. Gar nicht lang nachfragen, glei zurückschießen. Was? Monika schreibt: "What language is this? I'm gonna put up a translation." What? Der Omid hat ins Gras gebissen. Ja, wenn die jetzt halt so tut, als wär ich dran schuld. Wo, ich bin a 8 Jahr altes Mädel. Warum bin ich da schuld? Hallo? Schau mich nicht so an. Okay? So eine Scheiße. The Walking Dead. The Walking Dead. Bitch. Yes, Monica, it's German. Yeah, nope, it's not. It's Bavaria. Bavarian language. Lower Bavarian language, to be precise. Der Omid wurde terminiert. Ja, das ist korrekt. Kruzifix, warum lauft die ganze Zeit mein Rauchgerät aus? Das werd ich halt noch ein paar Mal öfter brauchen, weil, ja. Christa, talk to me. Oh. Clementine is a bissel älter worden. Ja, ja, ja. Somebody touch my Glock 17. Look at this. It's pathetic. Ja, was habt's denn aber auch gemeint? Es regnet, meine Damen. Okay? More smoke than flame. At this rate, we'll be eating this for breakfast. What else can we do? Find something that'll burn, maybe. I don't know. Won't be easy in the dark and in the rain. You should be doing this, not me. Tending a fire so you can cook and stay warm. It's something you have to be able to do, Clementine. Otherwise... We need to find a group. People we can trust. We've been on our own for too long. Also ich muss ja offensichtlich, muss ich ganz ehrlich sagen, You think you can trust someone out here? Not now. Not anymore. Ich muss ganz ehrlich sagen, I'm freezing. Die Alte ist offensichtlich sauer auf mich. Ja, sauer auf ein 8-jähriges Mädel. Then talk to me about cold. If we make it. We still have a couple hard months ahead of us. This rain will turn to sleet, then ice, then snow. It won't be easy. Can we make it that far? Maybe. I don't know. We just need to keep moving north. We sure as hell can't stay here. Also, ja, also die Alte ist offensichtlich sauer auf ein 8-jähriges Kind, weil sie's allein ins Scheißhaus gehen lassen. Alles klar. I miss Lee. I'm sure you do. I'm gonna go look for more wood. You just keep the fire lit. Die Monika schreibt Bosnien, Fragezeichen. Nix Bosnien. No. No Bosnien. Germany. Ich weiß nicht, ist der Chat kaputt oder was ist denn kaputt? Ich weiß doch auch nicht. Können wir ja mal schnell außitappen und schauen, was da los ist. Der Chat zirkt auch irgendwie hinten nach. Ich weiß es auch nicht, keine Ahnung. Naja, ist ja egal. Ist ja egal. Die Grafik ist zwar gewöhnungsbedürftig, aber irgendwie geil. Also man gewohnt sich dran. Der erste Blick ist natürlich auch ein bisschen komisch. Naja. So, mir hammer da ein Foto. Das spoilert jetzt leider Gottes ein bissel, aber das hilft jetzt sowieso net. Dam, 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 das ignorieren mir einfach weg. Schaut's einfach mi an. Hallo, ich wink ein wenig. Hallo. So, jetzt is es wieder gut. Mir brauchen ein Feierzeig. Oh, das is eine lustige Zeichnung. Eine lustige Zeichnung is übrigens auch ein Charakter aus Season 1, aber das, ich hab net gespoilert. Mir hört's mir einfach net zu. Schaut's einfach wieder da hin, okay? Da is Feierzeig. Feierzeig, wunderbar. Wunderbar. Ich weiß halt net, was sie sich denken. Warum baut's denn kein Dach da drüber? Baut's doch irgendwas da drüber. So, jetzt können wir das erste Mal selbst Hand anlegen. Zeit wird's. Jetzt gehen wir da mal zu dem komischen aufgespießten Viecherl hin. Und dann probieren wir mal nochmal, ob der scheiß Controller geht, was super toll war, weil mich das da ein bissel, hoppala, nervt sonst. Okay, also Controller geht net. Gut machen mir das. Gut machen mir das. Birger Crew schreit Birger, Fragezeichen, so schaut Bayern für Engländer nach der zweiten. Was muss ich jetzt da? Ah ja. Zehnt einmal das nasse Holz an. Das is der beste Plan, den du heut gehabt hast, Dirndl. Bester Plan. Bester Plan. Better, but still not enough. And the flames are too low. Legt bei Achtjährige gern Hand an. Ihr verdammten Kinderdüdler. Schau mal, da wird mir natürlich angezeigt, mit was man so interagieren kann. Ja, das is mir schon klar, dass ein Autoscheitel net brennen wird, du saudämlichst. Sag's net, Birger, sag's net. Da liegt doch ein Stecker vor deine Füße. Warum kannst du den net nehmen da? Ich weiß net, was das soll. Ich weiß net, was das soll. Du bist ein Deppert. Da liegt der Holzscheitel. Das is gut. Das hat's auch fast gar net abgeringed, weil das liegt da auch net mitten einfach da. This might burn. This will burn. Yeah, I don't think so. Geh einmal zum Lagerfeuer, mach ein wenig Metten. Verbrenne Holzklotz, verbrenne Zeichnung, verbrenne Lees Foto, etwas anderes finden. Verbrenne Holzklotz. Den Holzklotz. Meine sehr verehrten Damen und Herren. Das tät mich ehrlich gesagt auch interessieren, was das für ein Viech an dem Spieß is. Das weiß keiner so genau. Ich glaub, das is eine aufgemotzte Ratz. Oh, oh, ich glaub, ich hör Leit. Ich glaub, ich hör Leit, das heißt nix Gutes. In The Walking Dead, wenn wir irgendwas gelernt haben, fremde Leit, nein. Fremde Leit, nein. Clementine 8 plus minus versucht, Autoscheitel anzuzünden. Oh oh. Unsere Freundin is in Not. I'm by myself. Bullshit. She's lying. Cut the shit, lady. Oh oh. It's just me. Come on, guys. Freilich lenken mer's ab. Auch wenn's uns net mag, aber mir haben ja im Grunde, sind mir ja nett. Ja? Oh je, ich glaub, mir kriegen Quicktime-Events. Oh oh. Oh, der schaut wütend aus, der schaut sauwütend aus, der Typ. Get the fuck over here! Now! Fucker. Come out here, girl. I'm not fucking around. Shit! Get the fuck over here! God damn it! Holy fuck! Ah! Zombie! Hörst du auf? Ich stich dir mit dem Stecker ab! Whoa! Are you fucking kidding me? Leave me alone! Stop fucking running! It's squirming! Eisen, jawohl! Was muss ich tun? Q drucken! Oh Gott, ich muss voll schnell Q drucken! Beiß ihm einen Dammerling ab! Jawohl, jawohl! Ab dafür! Nein, nicht so. Oh, oh. Nicht gut, nicht gut, nicht gut. Zudrehen, zudrehen! Viel mehr zudrehen! Oh, oh, hat nix geholfen. Jesus, are you fucking kidding me? Ah, Q, ganz viel Q! Ah, jetzt hört's halt auf, was will ich? Last fucking nerve! Stop fucking kicking! Ja, das is gut. Mister Zombie-Mann, Mister Zombie-Mann, tu was! Tu was! Ja! Gottes Willen, was passiert denn alles? Ah, ganz schön cool. Ganz schön cool. Oh Gott, ganz schön cool. Oh, ich hab ihm den Arm ausgerissen. Weg. Ja, friss den, der ist gut. Der schmeckt noch. Oh, der beißt ihm ins Gesicht. Okay, okay. Holy shit. Was passiert denn alles? Geht alles so schnell? Nimm den Steen, wirf. Ja, geht, da find den. Um Gottes Willen. Oh, okay. Oh, gut. Holy guacamole. Franziska, 8 plus, beißt gern irgendwelche Leit an Daumerling weg, ja? Also da is jetzt wirklich in sehr kurzer Zeit sehr, sehr viel passiert. So viel zu, mir haben keine Action heit. Also, ich bitte euch, gell? Ich bitte euch. Interactive Story by Mark Darren und was weiß ich wem noch. Ja, und was soll ma jetzt machen? Ganz ehrlich, verpiss dich einfach. Antonia, 16 plus, 20 plus, keine Ahnung, findet klare Worte. Das is a gute Frage, Herr Rupp, was jetzt mit der anderen natürlich is, das weiß ich nicht. Wir sind offensichtlich gestrandet jetzt. Wir haben a Trägnos. Kinder. Können wir doch nicht trägnos umeinander reisen. Was is jetzt da? Also, ein bissel komisch gehen tut's. Das muss man lassen. Betrachte Kanu. Was tut's denn jetzt? Ah ja. Kids Camp. Oh, das is ein Toter. Also das hilft uns offensichtlich nichts weiter. So ein halbes Kanu, Dirndl, das musst du aber auch besser wissen. Geht's da weiter? Geht's nicht weiter? Geht's nicht weiter? Also ich weiß jetzt auch nicht, gell? Gehen wir halt wieder zurück aus. Das hilft ja sowieso nicht. Was tut man da hinten? Gibt's ja nichts zum tun. Offensichtlich gibt's aber da halt auch nichts zum tun. Was soll das? Was soll das? Was da? Nö. Also geht jetzt wirklich ein bissel komisch. Als hätt sie sich eine saubere Ladung in die Hosen rein da. Aber ganz ehrlich, wer von uns hätt sich da jetzt grad nicht eine saubere Ladung in die Hosen rein da? Ich check nicht, was ich tun soll. Hallo? Hallo? Geht dann einmal da zu dem Kanu hin. Vielleicht gibt's da was drin. Vielleicht was zum Essen. Nicht? Was soll jetzt das da? Hallo? Möchtest du mich verarschen? Das Spiel geht 5 Minuten und ich weiß nicht mehr, wie's weitergeht. Hallo? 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 Ach, da oben halt. Birger, schau dir mal nur im Boden ein. Ich weiß auch nicht, was da los ist. Gut, haben wir halt einmal eine Ehrenrunden draht, das hilft sowieso nicht. Ja, Dirndl, du bist wahrscheinlich zu klein. Nein, bist nicht. Oh, leck, die ist voll stark, schau dir die so. Wer von euch kann das? Wer von euch kann das? Ich kann's nicht. Hab ich, weiß ich nicht, ein paar Schweine zu viel gefressen. Ah, so. Christa, are you there? Christa, are you there? Da liegt auf alle Fälle ein Zombie am Boden. Das seh ich. Und da steckt mir ein Straßenschädel im Schädel. Das schauen wir uns einmal genau an. Tatsächlich. Warum nicht? Nun gut. Wir laufen mal lieber den Weg entlang. Ah. Der Knut schreibt, frag einmal das Team Braune Bratwurst, wo's weitergeht, oder was? So, wir bewegen uns auf alle Fälle langsam durch den Wald. Untersuche das Schild. Oh, you may encounter black bears. Oh, oh. Oh, oh. Na, kane Black Bears, bitte net. Weißt, über die Planken, do zieht se sich auf mit nix, aber über die 30 Zentimeter hohe Baumstumpfen, do kummt's dann net um mich. Weiß ich net, was do übel los is. Tja, kleine Clementine, des schaut mir fast so, als dät mer uns im Wald verlaufen. Und da bin ich mir ziemlich sicher, dass da jetzt gleich irgendwo irgendwas ausspringt. Verdammt. Okay, ich hab gehofft, ich muss net erschrecken, aber offensichtlich muss ich doch erschrecken. Dieser Weg wird kein leichter sein. Oh oh. Looks like a dog. It looks like a dog. Doggy? Doggy, oh, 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 net gut. It's okay, boy. It's okay. Sei net so bes. Psst. So, where are your owners? They around? If they are, I hope they're nice. Oh, oh. Also okay, ich glaub, der Hund is nett. What's he doing? Aber er is dreckig. Ah, was tut er denn? Hey, what'd you find, boy? Where are you going? Wait up. Hey, im Grunde is es gar net so dumm, dem Hund nachzulaufen, aber irgendwie auch schon wieder. Boy, it's good, boy. Hello? Ja, erst mal rumschreien. Sicherheitshalber schreien mer umeinander, damit keiner weiß, dass mer da sind. Das is immer das Aller. Looks pretty run over, but you never know. You never know. Das is der weiseste Satz, den ich bis jetzt gehört hab. Let's look around for some food. Herupp, Mann, erschlag doch den Hund net. Bist denn du net ganz dicht im Schädel? Da weiß ich, wer am wenigsten lang lebt in einer Zombie-Apokalypse, wenn du deinen Hund erschlagst. Was haben wir da? Nimm mal da was. Nimm mal, müssen wir den Dreck durchsuchen. Das Wichtigste. Immer, immer looten. In der Zombie-Apokalypse Regel Nummer 1: immer looten. Looks like they were a happy family once. I hope they left some food behind somewhere. Oh, Food. Food war wichtig. Food. Dude, we need some food. Yes, sir. Wobei, so einen sexuellen Belästigungsschnacksolotl als Gefährten tät ich auch net verschmähen. So is es net. Schauen wir ins Zelt rein. So. Ich glaub, das is kaputt. Think anyone's been sleeping in here? Bin mir net sicher. I can't tell. Maybe we'd better not wait around to find out. Ja, Ewigkeiten da bleiben tät ich auch net. Oh! Ein Frisbee für den Dog. Vielleicht wird er dann mein Freund. Hey, wanna play? Sag's euch ganz ehrlich, schreibt's in so Sachen wie läuft's bei euch noch, weil sonst muss ich schauen, ob's Internet kaputt is. Hey, wanna play catch? Play some catch with me. Okay, bring it back. Bring it back. Good boy. Good boy. Good boy. Die sagt sogar zweimal. Ah, ja, is a good boy. Good, very good. Good, good boy. Empty. Better keep looking, boy. Better keep looking, boy. Das ist das Wichtigste. Hey, boy. Will er, what's the matter? Oh, oh. Das ist nicht gut, wenn der Hund. Weißt du, genau deswegen ist ein Hund gut. Der riecht schlechte Sachen schon auf 5 Kilometer. Ja, du musst leise sein. Das hat er noch nicht gelernt, aber das wird schon. Oh! Der Herr Zombie-Sepp mit einem sehr markanten Messer in der Schulter, das kann man brauchen. It's okay. He's dead. Ja, he's dead. Look, solang der kein Loch im Kopf hat, der ist nicht tot. Looks like he tried to cut it out. It's okay. We're smart. He's not. You're smarter than all of them. Ich bin mir noch net so sicher, ob du smarter than all of them bist. Mir müssen doch den zuerst irgendwie, den pack di doch, Dirndl. Was? Stell di doch aa net frontal hin. Also, ich weiß aa net. Mir probieren es jetzt einfach einmal, dass mir den nehmen. Schauen wir, das wird wahrscheinlich passieren müssen. Ja, genau. Hey, der Ramsey schreibt, nix zum Fressen dabei, aber wahrscheinlich ein iPhone. Ja, die mag ich aa am liebsten. Die mag ich aa am liebsten. Think he had himself tied up? Or did someone force him to do this? Aha, da haben wir einen fetten Holzprügel rechts daneben. Stand back, okay? Okay, das kann brutal werden. Und auf den Tetz. Dunk. Ist das irgendwie makaber, wenn ich da lachen muss? Ich weiß es aa net. Mit einem Schlag hast du ihn jetzt erledigt. Ja, genau. He's dead, you never know. You better check twice. Nochmal eine auf den Tetz, na fralli. Noch net gut. Dirndl, jetzt streng di einmal ein wenig an. Zieh einmal sauber durch. Jawohl. Ja, und nochmal. Nochmal auf den Sicherheitstetz. Jawohl. Ah, jetzt kommt die Sauce schon raus, okay. Es muss gelangen, es muss gelangen. See? We just have to stay out of their reach. Schlaues Mädchen, schlaues Mädchen. So, ist der aa wirklich hin? Ich mag's hoffen für ihn. I like to think that if they were alive, they'd probably want to help you. Nothing. Der bewegt sich ja immer noch. Zieh jetzt das Messer raus. Jawohl, das brauchen wir. So. Regel Nummer 2. Ich zitiere Blacksville. Regel Nummer 2. Hält besser. 15 Mal, macht aber mehr Spaß. Go another night without food, okay? Okay, also wir brauchen auf alle Fälle was zum Speisen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir brauchen was zum Speisen. So, ich muss mich jetzt da einmal so ein bisschen platzieren. So, dann kann man das besser sehen alles. So, passt. So, was zum Essen. Also mit dem Messer darf man ja doch schon ein bisschen weiterkommen. Vielleicht können wir da die Kisten aufschneiden, wer weiß. Oder vielleicht ist es auch einfach so. Das kann natürlich auch sein. Ja, okay. Oh, God. Oh. I am so sick of that smell. Herr Lindrowski. Kauf da a Boa Leberkassemmen. Das tu ich. Vergelt's Gott. No food here either. Ist aber kein so ein brutaler Grill, muss ich sagen. Wir haben nur noch eine Option da hinten im Auto. Ist jetzt bei euch eigentlich der Ton grad lauter geworden? Ich hab jetzt nämlich grad an meinem Headset umeinander gemankelt und jetzt ist er auf einmal saulaut. Hilfe und Optionen, Audio und Video, Gesamtlautstärke darf ruhig laut sein, aber das da machen wir nur halbert, weil sonst krieg ich hier einen Schlaganfall, du. Schlaganfall. Jetzt einmal hinter zu dem Auto. Es ist gar kein Auto, es ist auch ein kaputtes Zelt. It's not much of a tent anymore. I bet scavengers tore it apart. Da gibt's quasi auch noch nix. Was sagt Mülltonne? Mülltonne? Well, here we go. Here we go. It's a me, Mario. Ja, geht doch. Oh my God. Family Style, Alter. Family Style. Hallo. Look, a can. A can. Right. Let's see what's inside. Ah. Da muss ich mich aber auch fragen, wer wirft in der Zombie-Apokalypse eine Familienpackung Dosen irgendwas in eine Mülltonne? Please don't be bad. Aufmache, sauber aufmache. Was is denn das? Was is denn das? Böhnchen. Schaut mi an wie e Böhnchen, meine Damen und Herren. Ich soll, weißt, ich dät halt aa Verdorbene fressen. Stell dir vor, da war der Oktoberfest-Curry King drin. Dät ich verhungern. Dät ich vor der Mülltonne verhungern. Oh, er is so cute, er is so cute. Freilich geb mer em was. I guess you're pretty hungry too. You're pretty hungry too. Rau, rau. Was so viel heißt wie, Here you go. Of course. Hey! Hey, don't eat it all. What the fuck? What the fucking hell? Gib ihm! Du Mistviech! Ich war grad nett zu dir. Es passiert aber so aus dem Nix. Find ich nicht gut. Wenn mit Viecher irgendwas is, find ich nicht gut. Töten. I'm sorry. Ja, der war gierig. Und wer greedy is, kriegt aufs Maul. Das is halt so. Das is allerdings net gut. Nicht gut. Nicht gut. Aber ganz ehrlich, in der Zombie-Apokalypse musst jetzt hergehen, dem Hund das Fell abziehen und musst den fressen. Es hilft net. Es hilft einfach net. Ja, ärgerlich. Jetzt lass die Dosen auch einfach liegen. Warum? Warum lässt du jetzt die Dosen? Die musst du essen. Oh je, oh je, um uns ist es nicht gut bestellt. Das schaut net gut aus. Wenn wir jetzt net bald irgendwie Hilfe von dritten Personen finden, dann schaut das net gut aus. Ja, ich friss lieber frischen Hund als en Oktoberfest-Curry King. Da kannst du mir Gift drauf nehmen. Oh oh. Wir sind gar nicht gut beieinander. Wir sind nicht gut beieinander. Einschlafen, schlechte Idee. Ganz schlechte Idee. Oh oh. Oh oh. Nicht gut, meine Damen und Herren, nicht gut. Oh Gott. Es schaut mir schon wieder so, als haben wir einen Stress. Weglaufen. Warum haben da so komische Zeichen am Baum? Ah, um Gottes Willen, geh weg! Also Kim, du hast doch bloß am Arm weh, du. Du kannst ein bissel schneller laufen. Lauf halt! Was? Ah, nicht! Nein, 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 nein. Was ist denn jetzt kaputt? Ha! Holy shit! Okay. Komm mal mit. Sauber eine ins Fressbrett. Jawohl. I'm out. Grab her. Let's go. Come on, kid. We gotta get. Okay, okay, okay. Sie haben uns quasi aus der Scheiße gezogen. Muss aber auch fast schon sein, es kann ja nicht noch 5 Minuten gehen sein. Oder 10 Minuten. Wie lang haben wir schon wieder da? Dreiviertel Stunde. Ja, okay. Bin ich schon wieder start? Bin ich schon wieder start? Yeah, we're good. Hey, you all right? Schau ich aus, als dad's mir gut gehen? Schaut die aus, als dad's mir gut gehen? Ich weiß nicht, mein Arm is fast, weiß ich nicht, abgetrennt, mag ich schon fast behaupten. What are you doing out here? Where are the people you're with? There's no chance you made it this long on your own. I don't want them thinking we're doing anything but trying to help you. My friend and I got attacked. These folks mention what they were after? They might have just wanted food. We were cooking some sort of weasel. They attacked you for a weasel? Damn, that is low. Das is wirklich low, ja? Und wenn das ein Wiesel an dem Spieß vorher war, dann heiß ich Hans Wurscht. Well, I'm Luke. And this is Pete. Hey there. Hi. I'm Clementine. It's nice to meet you, Clementine. But for now, we're gonna take you back to our group. Wir haben eine neue Gruppe. Wer hätte das gedacht? Oh, shit! What? What is it? She's been bit, man. Fuck. Fuck, fuck, fuck. What are we gonna do here? Fuck, ich bin gebissen worden vom Hund. Das glauben se mir nie. Das glauben se mir nie. We just saw you with those lurkers back there. No, no, just look at it, please. Yeah, and have you sink your teeth into Pete's neck? No way. My neck? Why am I the one? 'Cause I don't know a dog bite from a mosquito bite from a lurker bite, man. It's not. A lurker bite. A lurker bite. In The Walking Dead heißen se Beißer, was ich irgendwie ein bissel schwach find. Let's see it. Whoa, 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 hey, watch yourself. Mann, ihr seht's doch, dass ich kein Zombie nicht bin und noch gradaus denken kann. Hallo, ich beiß dich doch jetzt nicht. Außer ich krieg jetzt natürlich die Option zum Auswählen, zum Zubeißen. Dann tu ich's natürlich schon. Is it like she says? Well, could be a dog. Hard to say. So where'd this dog go? The one that did this. What does that matter, Pete? Seriously. I killed it. What? Really? A dog shows up and bites you and you just kill it? Der ist in Zeltstangen eingesprungen, dieser Hund. Was kann da ich dafür? Hallo? You don't kill dogs. Clementine? Yes? You telling us the truth? You look me in the eyes when you answer. Yes. All right, Clementine. Die sind aber sehr leichtgläubig. Denen ist noch nicht viel widerfahren. I've got a good bullshit detector, Luke. That's why you can never beat me at poker. You don't always beat me at... All right, how can you be sure? Well, I'm sure I ain't willing to leave a little girl in the woods to die when we got a doctor with us that can make a call. We can have Carlos take a look at it first. Nick ain't gonna like this. Not with what happened. You don't have to remind me of that, boy. Right. Sorry, sir. Come on. Also offensichtlich herrscht da schon Zwist, bevor ich überhaupt in dieser Gruppe ankomme. Die eine Seite mag mich wahrscheinlich, die andere nicht. Clementine, are you feeling all right? I'm fine. Just tired. Well, you better be fine, 'cause I ain't carrying you anymore with that bite on your arm. Don't worry about... Oh, shit. Da hat's uns wahrscheinlich umgehaut. Oh Gott, wenn mir schon wieder jemand eine Knarre ins Gesicht hält. Leute, ich bin ein 8-jähriges Dirndl. Hallo. Ich werd euch nicht alle zusammenschlagen und dann, weiß ich nicht. She already told us that she and her friend were attacked. Then she was bitten by a dog. What? And you just believed her? You should have put her out of her misery right there. Dog bite my ass. Dog bite my ass. Holy shit, bist du deppert oder was? Keep your finger off the trigger, boy. Whoa, whoa, what the fuck? You idiot! Every lurker for 5 miles probably heard that. You're the one telling me to fucking shoot her. Everybody just calm down for a second. Clementine, you okay? I just need a doctor. And then I'll go. I don't want my arm to get infected. None of us want to get infected. That's the point. We got a doctor right here, okay? He'll have a look. Now what the hell is wrong with you people? Okay, she's just scared. We're all scared, Luke. Don't act like we're the ones being irrational 'cause we don't buy this bullshit story. No way she survived out here on her own. Why are we even arguing about this? Let me take a look. Kann jetzt noch mal jemand nett sein zu mir? Hallo? Hallo? Nett. Nett. It's okay. Die kleine Schwester vom Beschissen. Also, ich hoff, ihr merkt es schon, das ist sehr viel interaktiver Film eigentlich. Mehr Sequenzen als Spielszenen. Deswegen ist es so schön gemütlich. Whatever it was, it got you good. Wird schon passen. This isn't how we do things, man. When you're bit, you get put down. End of story. I'm not going through this again. No one's suggesting that. We could take her arm off. Na, net mein Arm weg da. Sag mal, darf ich vielleicht auch mal mitreden? We could try that. It won't do any good. You'll just be making it worse for the girl. It's crazy. No one's gonna volunteer to do that. Wo ist der Luke? Luke, helf mir mal. If it means saving her life. Then what? How would we know it worked? Oh, traurige Augen funktionieren immer. Traurige Augen, ja. Funktionieren immer. I'm on your side, kid. No need for a guilt trip. Keine Dings für die. Oh, da ist noch anders. Who's she? Sarah, what I say, stay inside. Ich hab 'ne Freundin gefunden. I don't mean to be any trouble. I just want to stop the bleeding and then I'll go. You'll never see me again, I promise. And where exactly would you go? To find my friend Christa. Forget it. You won't get 5 feet. Look, I may be in the minority here, but my gut tells me she's telling the truth. It probably is just a dog bite. Probably. So, what do you think? Was it a lurker? A bite like that could be anything. Only one way to find out. How? We wait. What? By tomorrow morning, if the fever's set in, we'll know if she's gonna turn. In the meantime, we can lock her in the shed. Jetzt sperren se mich echt ei. Okay, aber die Idee ist gar nicht so dumm. It needs to get cleaned and stitched and bandaged. The girl is in bad shape, Carlos. But we have all that stuff inside the cabin. We could probably get by with it. Alvin, please. But yeah, Alvin. Can't do nothing. Alvin and the Chipmunks. I'm not wasting supplies on a lurker bite. If it turns out you're telling the truth, I'll clean it and stitch it up for you in the morning. But I'm sorry. It's the best we're gonna get. Finger off the trigger, son. I ain't your son. Don't be like that, man. It's all right. Boy's got his mom's temper. Come on. Also im Grunde machen sie ja das einzig Richtige, ja? Aber es ist halt ein kleines Kind. Was zum Teufel? Dem gib ich einen Dropkick, wenn's ein Zombie ist, dann ist gut. Weiß halt auch nicht. My arm really hurts. I don't know what to tell you except hold out the best you can. We'll see what we can do in the morning. If I make it until then, maybe you could get me some supplies? I wish I could. I really do, but it's too risky. Sorry. Was ist denn risky, mir das zum Bringen? Du gehst doch auch grad neben mir. Was ist denn los mit denen Leuten? Kruzifix, was ist denn eigentlich mit dem Typen los, der die ganze Zeit seine Handynummer da drin postet? Ich tät einfach einmal raten, nicht zum Schreiben. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, ob da vielleicht nicht was faul ist. Ich hatte letzte Woche zu dem Spiel genötigt. Das kann sein, Herr Konze, das kann natürlich sein. Irgendjemand hat den Vorschlag gebracht mit The Walking Dead und ich hab das ganz gut gefunden. Einmal eine gechillte, ruhige, ruhige, ruhig. Because it's safer this way, and I'd rather be sure. Yeah, safer. I can't believe this. Also hundertprozentig muss ich jetzt da aus dem Ding da ausbrechen. Das ist einmal eh so klar wie das Amen, so sicher wie das Amen in der Kirche, ne? Ja. Was ist das? Was ist das? Das schaut mir da an wie ein Bauernwerkzeug. Was haben wir da? A Werkzeugkisten. Da is mit Sicherheit irgendwas Brauchbares drin. Oh, und dahinter is a Loch. Das hab ich schon gesehen. Not much left in here. I guess if I have to, I can use this for stitches. Aha. Mach mal das Brett ab. Mach es mal ab. Was hammer da? Da hammer a Schraubzwing. Ein Rettungsring. Ah, da oben is a Hammer. Ein Hammer, mit dem könne mer doch das Brettel da oben wegmachen. Da. Was hammer da? Nimm doch den Rechen und reche einmal sauber den Hammer da von dem Regal runter. Das war jetzt einmal mein Plan. Aber nein, es is net ihr Plan. Schauen mer mal, was da sonst noch so gibt. Da gibt's sonst nix mehr. Warum net? Was is da los? Nix. Sie schaut bleed. Okay. Was kann der Rettungsring? Schaut's a bloß bleed. Ja, Kruzifix. Die Frage is aber halt a, wieso möcht's denn aus der Schupf eigentlich ausseh? Da tat's die ausnahmsweise, tat's uns da einmal net abbringen. Ja, was is das da? Ah, da kann ich da, was auch immer das da wirklich, was das da tut, das haben se da hingebaut, damit man da aufsteigen kann. Ja, das war ein super Plan, das haben se sich sauber ausdenkt. Oh, das ist runter. Nicht gut, nicht gut, nicht gut. Das war halt auch so sicher wie das Amen in der Kirche, dass das Ding jetzt abbricht. Wir haben so lustige Leute im Chat, die wenn da ein bissel so nach rechts schauen, was zum Teufel. Ich bin mir nicht sicher, welche Sprache das ist. Ich denke, es ist Deutsch, aber wissen Sie, wie Chromebook Batterie zu speichern? Mein Ladegerät ist kaputt. Was? What the fuck? Lauter Kaputte, lauter Kaputte. Ich weiß nicht, was da los ist. Ich weiß nicht, was da los ist. So, wir haben jetzt auf alle Fälle einen Hammer und jetzt machen wir da hinten das Brettel runter. Jetzt machen wir da das Brettel runter. So. Ah, dann müssen wir wieder Q smashen, Q smashen, E. Q smashen und E. Kreisligerweise. Oh, ah ja, Tritt. Das hau ich zu, ja. Wald, das hat mit Sicherheit keine Sau nicht gehört im Umkreis von 500 Kilometer. So. Aussegraben. Außer durchs Loch. Du tust dir doch wieder weh. Na, doch nicht. Au, jetzt müssen wir uns jetzt ins Haus schleichen. Have a doctor. He's gotta have stuff for stitches. Oh, wir müssen uns ins Haus schleichen. Wir müssen uns ins Haus schleichen, müssen wir uns Arzt Utensilien. Medizin für unseren Arm. Für unseren armen Arm. Meinst du, ob Franziska auch einen Arm hat? Ich weiß nicht. Wir werden sehen. Wir werden sehen. Come on. Come on. Oh, da gurken schon wieder Zombies umeinander. Hörst du auf? Ist doof. Also mich tät's jetzt auch stark wundern, wenn da irgendwas offen war in einer Zombie-Apokalypse, lasst man verdammt nochmal keine Fenster und Türen offen. Das tut man nicht. Aber bei denen Ami-Häuser hat man doch schon allweil da irgendwo unten reinkriechen können, oder? Ja, da schau hin, da ist doch irgendwas. Da ist doch irgendwas, wo man reinkriechen kann. Nimm doch einen Hammer, Dirndl, einen Hammer. Nimm doch halt gleich. Gut gemacht, gut gemacht. Wie wir das kennen, das ist unfassbar. Oh oh. Mister Zombie-Sepp, gehst du weg? Also ich weiß ja nicht, was denken sich die Amerikaner eigentlich, wenn sie das Haus so bauen, dass man unten reinkriechen kann. Das kann doch auch nicht Sinn und Zweck sein. Beziehungsweise, was ist? Oh, Gruppenbesprechung in 5 Minuten. Bukkake, Bukkake in 5 Minuten. Müssen wir wieder Q smashen. Smash the Q. Smash the Q. Bitch. So, und jetzt schauen mer auf und es steht direkt jemand da. Nein, doch nicht. Ich habe meine Entscheidung getroffen. Where's Sarah? She's got her book. She doesn't need to be a part of this. Wer war Sarah glei widder? Ich weiß nimmer, ich sag's eich, wie's is. Luare mer emol ganz langsam eini. Ganz langsam. Oh, Feinstes Vollbier schreibt, es ist meistens in die Südstaaten gegens Hochwasser. Hammer widder was gelernt heit. Gestern hammer gelernt, was der Axolotl so kann. Heit wissen mer, warum die Amerikaner ihre Heiser bauen wie Vollidioten. Vielleicht kannst du mir dann aa erklären, warum Amerikaner ihre Heiser immer aus Holz bauen, wenn alle 2 Johr a sicherer Hurricane kommt, dass se einfach davon fliegen. Ich weiß nicht, was sie sich denken dabei, aber okay. Oh, Kitchen. Oh nein, Kitchen gehen mer nicht. Kitchen, das is nix für mich. Da mag ich nicht sein. Nein, da han Leit drin. Geht's weg, aber da muss ich lusen. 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 Could be. We don't know. She's connected to somebody. There's no way she's out here by herself. She said she was with a friend and they got attacked. Yeah, right. Whoever she's with, they'll probably come looking for her. Great. They show up and we've got her locked in the shed. You think we should bring her in here? No, I'm just saying it wouldn't look too good. Also ich weiß nicht, was das soll, aber ich geh jetzt da lieber wieder, weil warum lauscht mer denn da? Ich mag da jetzt nicht lauschen, was soll das? Die sollen mich ja nicht erwischen. Ich schau schon sehr traurig aus, gell? Ich brauch a Badezimmer. Da han wahrscheinlich einfach, ja. Was hammer da? Names, Girls, Boys. Da scheppert immer was. Da soll nix scheppern jetzt. Lass mich in Ruh. Ich mag jetzt nicht schon wieder von irgendwelche Leit davonlaufen. Der Boris Blut. Merci. Schauen mer mal da rein. Ehrebilger, i bin spät dra, hobe wos verpasst? Du bist wirklich spät dra, es is Viertel nach 12. Hallo. Also was hast verpasst? Eigentlich nicht recht viel. Mir hammer davongelaufen, hammer von einem Hund gebissen worden, hammer ihn umgebracht. Es kann ja nicht sein, dass ich da jetzt wieder aussi muss. Das kann's doch noch nicht gewesen sein. Ja, dann hammer aufgegabelt worden und die meinen jetzt, ich bin von einem Zombie gebissen worden. Bin aber von einem Hund gebissen worden. Und jetzt haben sie mich in den Schupfen gesperrt und jetzt schleicht man mich in denen ihrem Haus umeinander. So. Geht's da vielleicht weiter? Hallo. Hallo. Geht's da vielleicht irgendwo weiter? Nein, warum nicht? Da geht's aber halt tatsächlich nicht weiter, gell? What were we supposed to do? Huh? Leave her out there to die? Better her than us. You'd have done the same. Aber da lauschen hilft uns auch nicht weiter im Leben. Gut, wahrscheinlich müssen wir doch wieder aussi. Da geht's nicht weiter. Müssen wir einen anderen Eingang finden. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß doch auch nicht. Schauen wir zur Sicherheit da nochmal rein, weil nochmal reingehen tu ich nicht, gell? Nochmal reingehen tu ich nicht. So wirklich geben tut's da aber halt auch nix. Doch, ein Entenbild, es ist ein Haumtaucher. Eindeutig ein Haumtaucher. Wenn's nicht sogar ein Schaumtaucher ist. Wer weiß das schon? Tja, da gibt's aber halt auch nix. Ich bin mir nicht ganz sicher, aber ich glaub, Monika trollt euch ganz schön. Ich bin mir nicht sicher. Oh, der Gusti schreibt, da musst über Treppen aufgehen. Müssen wir erst mal Treppen finden. Ach, da is a Treppen. Ach, da kann man vorbeigehen. Hab ich vorher nicht gespannt. Ich hab gemeint, da bin ich am Kanapee hängen geblieben. Hab ich mir einen kleinen Zeh am Kanapee-Hax angehaut. Ne. Oh, das ist aber laute Treppen. Sehr laute Treppe, sehr laute Treppe. Okay, okay. Da gehen wir doch gleich einmal in die erstbeste Tür, gehen wir gleich einmal rein. In die erstbeste, weil's ja eh wurscht ist. Weil's ja wurscht ist. Oh! War vielleicht doch nicht wurscht. Psst. You're not supposed to be in here. Can you please help me? I'm not supposed to talk to you. My dad can't know. Help me, and I won't tell him. Wokuma Merch Cover, der Link funktioniert irgendwie net. Herr Seitz. Please help me. Welcher Link funktioniert net? Da muss i luren. Da muss i luren. Ansonsten unter birgerware.de. Birgerware.de. I hab en Link einfach emol in Chat eighaut. Wenn schon jemand spendt, dass er dann noch fragt. Aber i denk mir mal, i bin mir ganz sicher, dass die anderen netten Zuschauer das gern posten. Ja. Oh, auf Twitch, glaub i, hab i en Link noch gar net drin. Fuck, i muss irgendwas sagen. You wanna see it? It really wasn't one of them. It really wasn't. Okay. Tja. Ew, gross. Ew, gross. Right? You have to bandage it like my dad does. Yeah, I know. Help me. I need something to clean it with, bandages, and I need to sew some of it up. It's too deep. My dad says we're out of real bandages, but I know where to get something to clean it. That's with his supplies. I'll help you. Good. Oh, die erste nette Person in dem Spiel. Die erste nette Person. Ich bin Clementine. I'm Clementine. We're friends, right? We can be best friends. I haven't met another girl my age since way before. It's hard to be the only girl, you know? Rebecca is okay, but she's old. And that's it. Ja, mir san Freunde. Solang du mir jetzt einmal irgendwas bringst, damit i mein Arm wieder richten kann. Friends have to trust each other, no matter what. Do you promise or not? Ja, i versprich's. I promise. I bin aa nett. Me too. Friends. Oh, der kleine Fingerschwur. Ach, Kinder. Kinder san so leichtgläubig. Das is schön. I'll see if I can find the stuff my dad uses when I get a cut. Let me look around. What the actually fuck? I think this is it. Was krieg i jetzt? Oh, das is schon mal gut. Das is schon mal gut. You can't do it here, though. Someone will find you. Don't worry, I won't. Oh, wir müssen wieder sneaken. Sneaky, sneaky, sneaky peeky. Sneaky peeky. Thanks, Sarah. Okay, also mir haben auf alle Fälle, mir brauchen eine Nadel und Verbandszeug. Und mir haben eine neue super beste Freundin, für die mir den letzten Shit geben werden. Den letzten Shit. Oh, ein Badezimmer. Badezimmer is ganz gut. Da kann ma noch mal was finden. Ob ma da natürlich Nadel und Faden finden, da bin i mir jetzt net so sicher. Das is a Badwann. Da verstecken ma uns, wenn's pressiert. Machen ma das Licht an, siehst du nix, Dirndl. Was tust denn? Da gibt's aa überall nix. Haben die net normalerweise sowieso en Spiegelschrank? Jawohl. Oh, da is auf alle Fälle schon mal e Nadel. Geben Sie mir mal e Nadel. Und en Faden haben ma ja aa schon gefunden. It's clean. It's clean. Ja, i dad's aa einfach nehmen und sagen, es is clean. I'll still need some bandages, though. No, I need some bandages. Nimm doch a Rollen voll Klopapier. Ah, we need some bandages. Guys. Oh, oh. Oh, i hör jemanden. Oh, oh. I versteck mi in der Badewanne. In der Badewanne. Badewanne. Ja, ja, ja. Na, Schrank. Schrank. Geh ma in den Schrank. Schrank is besser. Damn it. Sie is doch bissen. Schau dir mal ihren Ranzen an. Psst, hat er nicht gesagt. Psst. Ja, das is aa e super Idee, in der Zombie-Apokalypse schnell e Baby kriegen. Warum nicht? Let it be okay. Let it be his. Aha, also hat sie quasi mit mehr als bloß einem umeinander gepimpert in der Schupfer drin. Oh nein, geh wieder außi. Geh einfach außi. Ja, alles is cool. Everything's fine. Da hängt doch her Klopapier neben dem Schrank. Nimm doch das. Warum nimmt denn die? Warum? Warum? Lewa. Lewa. So, können mir jetzt da außigehen? I brauch. Ne. Boris Blut schreibt: Warum hant die Antworten auf Deutsch, aber das Spiel selber auf Englisch? Das Spiel ist eigentlich komplett auf Englisch. Es gibt aber eine deutsche Community-Übersetzung im Text. Und da hab ich mir denkt, da vielleicht nicht jeder, auch ich nicht hundertprozentig nur nach dem Hören, dem Englischen so mächtig bin, ich versteh zwar, was gemeint ist, aber auch nicht jedes Wort, hab ich mir denkt, ich lad mir mal die deutschen Texte aber auch, dass ihr's lesen kennt, wenn's ist. So. Get me some bandages, bitch! There are no bandages, bitch! Schau. Not exactly bandages, but they should help stop the bleeding. Oh. Hammer spontan a Rolex gefunden. Den nemmer mal mit. Why not? Why not? Das Vollbier schreibt: Birger 25 plus, hat an Ranzen dabei, aber geht nimmer in die Schul. Der ist gar nicht so schlecht. So, wir müssen auf alle Fälle wieder Treppen runter. Runter die Treppe. Los geht's. Los geht's. Los, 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 los. Wir müssen aus den Tschupfer und dann müssen wir uns einmal sauber wieder zammnähen. Ein wenig zammnähen. Mit dem dreckigsten Schund, den wir gefunden haben. Wenn ich das so sagen darf. So, jetzt los geht's. Warum kann ich das eigentlich nicht mit dem Controller spielen? Das ist doch schon mal gegangen. Also beim Einser geht's auf alle Fälle. Wahrscheinlich ist wieder irgendwas kaputt. Der Dovetailian hat das wieder sehr gut erkannt. Warum ist eigentlich jede Frau in den Spiele, die ich spiel, schwanger? Was soll mir das sagen? Hoffentlich nicht das, was ich mein. So, Dirndl. Bin ich gespannt. Trophy. Das ist doch mit Sicherheit eine Angelschnur. Also wenn du das jetzt selber durchziehst, dass du hergehst und tust das desinfizieren und Zeug und Klump und nähst die dann zusammen, dann bist du eine harte Sau. This is gonna suck. This is gonna suck. So, oh, hab ich mein Mikrofon gehaut. Entschuldigen Sie bitte vielmals. So. Bitte einmal Desinfektionsmittel in die Wunde aufstreichen. Also, how to Hundebiss verarzten. Phase 1. Bitte schütten Sie jede Menge Desinfektionsmittel über Ihren Arm. Au. Okay. Okay, I'm good. I'm fine. Now the fun part. Phase 2. Nehmen Sie eine saubere, maximal dreckige Nadel und eine Angelschnur der maximalen Dicke zur Hand und fädeln Sie es in die Nadel ein. Now, just like last time. Just how Christa showed me. Das wird jetzt ziemlich bäh. Au, das schaut schon beim Zuschauen weh. Ah! Es ist nicht cool. Nicht cool. Hallo, wo ist mein Mauszeiger? Da explodiert der Monitor. Ja, das, weißt, natürlich, wenn das keine gute Grafik nicht hat, aber es tut vor allem beim Zuschauen, tut's schon weh. Nicht nochmal. Ach, komm, ey. Ah, hör halt auf. Lewai. Na, net nochmol. Ach, komm jetzt. Ah, hab ich's jetzt daneben gestoat? Das wollt ich net. Ah. Ah, und dann abbeißen, weißt, was, dann hast du wieder kein Gefühl mehr außer Hunger und Durst. Was? Ach, wieso? Asozial. Asozial, wie wir seit gestern gelernt haben. Ja, genau. Der Herr Weininger schreibt so, so viel zu, da hab ich Outlast fröhlicher gefunden. Fröhlich. Good enough. Ja, das muss reichen, da hast du recht. Ah, ich hass Nahen. Ich hass genaht werden. Ich hass generell, wenn man sich wehtut. What the fuck? Jetzt passieren wieder Sachen, wo man sagt, ah, nimm en Hammer, nimm erst en Hammer. Oh nein. Was denn? Nimm en Röcher. Nimm en Röcher. Nimm irgendwas. Oh Gott. Ja. Nimm en Hammer, nimm en Hammer. Ja, nimm en Ziegelstein, Ziegelstein is gut, Ziegelstein is gut. Einer auf den jetzt, jawohl. Nimm noch en Ziegelstein, nimm einfach noch en Ziegelstein. Ja, noch mehr auf den jetzt, jawohl. Nimm noch en Ziegelstein, ich bin für Ziegelstein. Und auf den jetzt. Und zum dritten Mal. Und eine mit dem. Ah, das is gut, das is gut, das is gut. Oh, um Gottes Willen. Oh, um Gottes Willen, warte, da muss ich die Hand wechseln. Und ich. Oh, lecker. Lecker. Nimm doch mal den Hammer jetzt. Nimm doch mal den Hammer jetzt. Und jetzt rauf auf den Detz. Rauf auf den Detz. Jawohl. Und weiß nicht, klomm gleich nochmal. Jawohl. Und hier nochmal. Jawohl. Und dann gleich nochmal. Jawohl. So. Um Gottes Willen. Holy shit. Ja, holy shit trifft's. Jetzt kommt's wieder her. Ja? How the hell did it get in here? Little girl's tough as nails. Are you all right? The shed should have been safe. I'm still not bitten. I never was. And you left me out here to die. You patched yourself up? Where'd you get that stuff? Did she steal from us? Nein, das hab ich gefunden. She hasn't done anything to us. Says the man not carrying a baby. You left me no choice. You could have just left. Relax, Rebecca. Bring her in, and I'll take a look at her arm. Relax, Rebecca. Damn lurkers sneaking around out here. We better get inside. You hungry? Wir bedenken Regel Nummer 2, die erfolgreich angewandt worden ist. Was ist besser? Zweimal hält besser, das ist richtig, aber 15 Mal draufdreschen wie ein Vollgasnarrischer macht einfach mehr Spaß. Ja, das wird's net besser mache, wenn du an meinem Arm da so umeinander knautscht, du Vollidiot. Kruzifix. Das sind Leute, wie alle so blöd sind. Ja, das wird wehtun. Ja, das ist mir wurscht nach dem. Her suturing skills need some work, but otherwise, I say she should be fine. So, it wasn't a lurker bite? If it was, the fever would have already set in and her temperature would be through the roof. Listen. Listen. Und jetzt? Vielleicht wascht mich mal jemand. Hallo? I didn't do anything. Das ist mein Standardsatz übrigens. Egal wann, egal bei wem, bei der Mam, bei der Frau, egal in der Arbeit. Ich hab nichts gemacht. We put you in that shed out of concern for the safety of our loved ones. And then you escaped and persuaded my daughter to steal from us. Meinen Dotter. Du überredest meinen Dotter. I'll give you the benefit of the doubt, but there are a few things you need to know about my daughter. The Dotter. Okay. She isn't like you. You may not get that initially, but once you're around her for a while, you'll understand. If she knew how bad the world is, what it's really like out there, she would cease to function. She's my little girl. She's all I have left. And I would ask that you stay away from her. I'm sorry. I didn't know. Da hammer schun widder irgend so en Psychopathen-Pap, der sei Tochter im Zimmer eisperrt, weil er ihr Zombie-Apokalypse net zeigen möcht, weil die Welt ja so böse is. Ja, aber in ihrem scheiß Zimmer hat se halt aa keinen Spaß net. Was soll se denn da den ganzen Tag? Der Sperl TV fragt mich, wie lang der Stream noch geht. Das kann ich noch net sagen, so lang wie mer lustig sin. Hey, brought you some food if you're hungry. I brought you some food if you're hungry. How about fuck you? Verpiss dich, du Kackwurst. That's gonna leave one hell of a scar. Ich weiß net warum, aber ich mag das Wort Kackwurst. It doesn't bother me. It doesn't bother me. Look at my arm. If you look long enough, I will fist you. So. Mit der Narbe dran. Das muss sicher gut tun. Hey, look. I just want to say I'm sorry for, well, for being a dick out there. For being a dick? Got kinda aggro, and that was definitely not cool. Definitely not cool. Nick's been known to go off every once in a while. Don't hold it against him. Yeah, I guess we all have our moments. You definitely had one. Okay, nemme mer die Entschuldigung an, weil mir hammer ja nett. Mir hammer nett. I didn't mean to be so harsh. I just... We had a bad experience once. We've all had bad experiences. Die Antworten sind teilweise noch ein bissel unglaubwürdig, weil ein 8-jähriges Dirndl tät net sagen: We took care of someone who got bit. Wir haben alle schlimme Dinge erlebt. Was hast du mit deinen 8 Jahren schon erlebt? Fault. We thought we could control it, but we couldn't. And then she turned, and his mom was standing right there, and she got attacked. And there was nothing we could do about it. Aufmerke, aufmerke. Anyway, hopefully you understand. Wie, Bad things have happened to everyone. Es grenzt ja eh schon an ein Wunder. Also ich sag euch ganz ehrlich, Regel Nummer 1, ich muss einmal How-to-Zombie-Apokalypse machen. Jetzt hammer ein neues How-to-Thema, auf das ich Bock hab. On your own, what's your plan? Vielleicht bleiben wir da. Maybe I could stay here for a little bit. For a little while. If that's all right. I'll stay here. I've got no problem with it. Eat your shit and go away. Do you think everyone else will be okay with it? Do you know the way? Well, they'll just have to deal. Besides, it makes sense to let you heal and take some time to sort things out. At least for a little while. Herr Feinstes Vollbier, net spoilern in Season 1, weil vielleicht spielen wir die ja auch mal nochmal. So als Origins quasi. Als Vorgeschichte. Wenn ihr das wirklich sehen möchtet. Also keine Ahnung. Mir taugt das schon. Ich kann halt leider Gottes nicht so viel schmatzen, weil ich muss halt auch ein bissel aufpassen, was ich da red. Teilweise muss ich es auch lesen. Andere Leute kümmern sich um mich. Spielt es eine Rolle? Sie sind gestorben. They died. That's tough. Du, nicht, das war nur ein Teaser. Ja gut, das kann man sagen. Also sie hat wirklich eine Scheißzeit hinter sich in Season 1. Hey, I'm sorry. I shouldn't have asked. I shouldn't have asked. Meine Eltern sind gegangen und kamen nie wieder zurück. Eigentlich spoilert das Spiel ja schon für sich. Das ist eigentlich nicht so schlau gemacht. Left me with a babysitter. And they never came back. We went to Savannah to find them, but they were already dead. Wow. Well, I'm sorry to hear that. Ich versuche jetzt Antworten auszuwählen, um so wenig zum Spoilern, wie's irgendwie nur grad geht. We met up with other survivors and we all tried to make it. Und nein, ich komm nicht aus dem Wald. It didn't work. His name was Lee. He taught me how to survive. Lee war a good guy. Good guy Lee. He's the reason I keep my hair short. What happened to him? The same thing that happens to everyone, but he saved me first, lots of times. Well, sounds like he was a real good guy. Lee was a real good guy. He was. Yes, he was. Sehr bedrücklicher Moment übrigens. I hate to interrupt, but I'm out there standing watch, and I can't help but notice this place is lit up like a goddamn beacon in the middle of the woods. Yeah, it's time to turn in anyways. Now get your winks while you can, 'cause we're going fishing at first light. Oh, fischen gehen. Fischen gehen ist super. Fischen geh is gut. Da bin ich dabei. Warum is denn da a Letten am Tisch gewesen? Ich hab's genau gesehen. Ja, Season 1 hab ich selber schon zweimal durchgezockt, deswegen, weil der Feines Vollbier grad sagt, mir sollten es vielleicht doch nochmal spielen. Die hab ich schon zweimal durchgespielt, ganz ehrlich. Ich sitz mich net zum dritten Mal 20 Stunden hin. Das tun wir net. Es is ja, im Prinzip is eigentlich alles gespoilert. Trotzdem erzählt's a ganz gute Geschichte, muss ich sagen. Also der Season 1 is wirklich gut gewesen. Luke invited me to stay. Good for him. But that's not how things work around here. We make decisions as a group, and you're wearing out your welcome. Alles klar, du bist also die Arschfotze in der Gruppe. Verstehe. Warum han denn die Schwangern immer lästig? Kann mir das mal jemand sagen? Hm? Warum han die Schwangern immer lästig? Warum? Das versteh ich net. Der nächste Tag bricht an. Ist das nicht wundervoll? Herr Wanninger, nein, ich hab keinen Fischerschein. Leider nie geschafft zu machen. I heard you got an earful from Rebecca last night. Once she gets going, there's no bringing her back. Ja, sie ist gemein. Ich mag sie nicht. I don't like her. Ich hätt gesagt, sie ist eine Arschfotze. Ich mag sie nicht gern leiden. Ah ja, dann bauen wir a Bruck. Ja, aus was denn? Ich weiß nicht, aus einer Tür. Okay. It ain't much further. Anyone teach you how to shoot? Die beste Antwort jetzt, warum die Schwangern immer lästig sind, ist, weil sie schwanger sind. Any idiot with a finger can shoot. It's okay if you can't. Maybe once things settle down, we'll get you a lesson or two. Oh, wirst mir scheißen. Scheißen. Nick was about your age, first time I took him hunting. Came across this beautiful 13-point buck just standing there on the ridgeline. The boy takes the rifle, he lines up the shot just like I taught him, and then I hear him start whining. He turns to me and he says, "I can't do it. I can't shoot it, Uncle Pete. Please don't make me shoot it." Oh, that's sad. Das ist wirklich traurig. Hey! Ich kann doch auch keinen Riesenhirsch, kann ich wahrscheinlich auch nicht erschießen. So, sag ich euch freiweg, das ist. You know where the river is, boy. Anyway, so I grab the gun out of his hand before the big buck runs off, when bang, the gun fires. Oh, and bang. Boy nearly gut shot me. And of course, the buck gets away. What are you going and telling her this shit for? 'Cause you almost blew her face off yesterday. Seems relevant. Trying to let her know it's nothing personal with you. Why are you always giving me a hard time? Because you're always giving everyone else a hard time. I apologized already. She accepted. It's fine. He apologized. You're always trying to embarrass me. You're doing a good enough job of that on your own. Leaving us again. I know where the fucking river is. Sie gehen halt fischen mit einem Jagdgewehr. Warum nicht? Ich tät mit Dynamit fischen gehen. Effizienz, meine Herren, Effizienz ist alles. She'd want to freeze some of the meat. Nick didn't speak to me for weeks. Sometimes you gotta play a role, even if it means people you love hate you for it. He doesn't hate you. Nick's father wasn't there much, and he was a piece of shit when he was. So it fell to me to keep him in line, raise him right. Meant I couldn't just be nice Uncle Pete. Uncle Pete! Uncle Pete! Es passieren wieder verrückte Dinge. Nick! Außerdem geht nix über saubere Ladung Schrot im Fisch. Ein saubere. Oh, links schon wieder lauter Tote. Was ist denn da schon wieder los? Was ist denn da schon wieder los? Der schaut nicht aus wie ein Zombie. Also er ist vielleicht einer geworden, aber. Who do you think did this? Ärgerlich. Voll mit Löchern. But it ain't your average gang of thugs, that much I know. Think about it. You're Carver, what do you do? Who's Carver? Who's Carver? Ja, wer ist Carver? Be careful. Some of them might still be moving. Was genau sollen wir jetzt da? Check jetzt nicht ganz, aber okay. Schauen wir uns einmal den Toten an. Das ist einmal wichtig. This one's shot too. Through the head? Offensichtlich durch den Kopf, ja. Check the rest. And look for ammo. We're running low. Welcher Vollidiot macht eine Schießerei, ja, und lässt dann Munition zurück? There are more out there. This wasn't no rinky-dink pissin' match. A rinky-dink pissin' match. Fubar. Okay. Where are you going? We need to get the fuck out of here. Gotta check the rest. What? Why? Calm down and think about it, son. Calm down? We gotta get out of here now! Jesus Christ, get a hold of yourself. Nick's right. This doesn't look good. Das is koa gute Idee, wenn du jetzt da einfach hiegehst. So viel kann ich dir sagen. Inclined to tell us who did this. We gotta do this now. Stay here. Keep searching these. This is a dumb idea. You know, Nick, I don't like this either. But sooner or later, you're gonna have to realize a simple truth. What, that you're an asshole? That nobody in this world is ever gonna give a goddamn whether you like something or not. You gotta grow up, son. You gotta grow up, son. Come on, Clem. You want to be useful? Oh, er nimmt sogar auf die kurze Zeit, nimmt er meinen Spitznamen. Clem, nicht Clementine. Waiting for another sucker to stumble across this mess. I'd be more useful with a gun. Gib mir Waffen. At some point, you guys have to trust me. Hell, I trust you. But not everyone's at that point yet. Give 'em time. Look, just keep your head on straight. Ich hör en Zombie. Was is mit dem? Hat den keiner gesehen? Hat den keiner gesehen, dass ihm a 2 Meter lange Stang in der Wampe drin steckt? Ich weiß nicht. No. Good. Mit einem Messer vorn dran. Was is denn los? Keine Ahnung. More on that side. Grad, dass kein Fändel You check out these ones. See if there's anything on them that'll tell us who they were. Also müssen wir irgendwas finden, zum Auszufinden, wer diese Leute sind, oder? Oh Gott, ich seh da meinen, oh, oh, oh. Ich seh den Rucksack von mir da liegen. Den sie uns vorher quasi, haben sie uns ja überfallen. Schau hier. Oh, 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 oh. Oh, oh, vielleicht ist dort Christa dabei. Oh, shit. Dirndl, der Stor auf dem Dez hat sich gut gemacht. That's my backpack. Du schaust nicht gut aus. Die Sache ist gelaufen. You were in the woods with Christa. You were in the woods with Christa. What happened to her? Please. Stein. Tell me. Gesicht. Tell me. Stein. Gesicht. Please. Please what? Please what? Du kriegst kein Wasser. Fuck you. How about fuck you? Pete! I'm fine. I'm fine. Oh, der ist bissen worden. I guarantee it. Just lost my footing. Der ist bissen worden. God damn it. Lurkers! I'm out of ammo. Come this way! Bitch. Damn it! You get your asses over here, both of you! I'll cover you! We gotta get out of here! Get over here, goddammit! Can't you listen to me once? Just one time? I've got ammo! Come on! Ich lauf lieber zum Alten, der hat mehr Plan, der hat mehr Plan. Jesus! Oh shit, oh shit, oh shit. Nimm irgendwas, nimm irgendwas. Ja, Holzbrett, Holzbrett auf den Detz, auf den Arm. Okay, auf den Arm, auf den Arm. Ja, Arm ab. So, und jetzt auf den Detz. Immer, jawohl. Voll rein. Nick! Hold on! Nick! Oh, oh. Ich glaub, der nippelt. Damn it! Tschüss. Nick! We have to go. What the actually fuck? Das war schon Episode 1. Das war aber kurze. Das war aber kurze Episode. What are you gonna do? Oh, what are you gonna do? Oh Gott, net am Fuß absagen. Na, um Gottes Willen. Someone came here looking for you. A man. What? Did he say what his name was? We know damn well who it was. Who is he? One of the guys we were with before. Ich sag's eich, wie es is. Ich möcht das jetzt gern überspringen, diese Szenen. What's he gonna do? Man kann pausieren. Deert's eich net ab, der Stream is net kaputt. I can't keep going. Ich seh's selber jetzt schon eigentlich gar Deert's eich net ab, der Stream is net kaputt. I can't keep going. Ich seh's selber jetzt schon eigentlich ganz lustig aus. 5 more days to reach those mountains. We ain't here to rob nobody. Kann man das net überspringen? Just relax and put the gun down, man. Also ich weiß auch net. I thought you were dead. Das war Epileppi. Oh, meine Entscheidungen. Episode 1, alles was bleibt. Survival. Did you try to save Christa? Also ich und 58 % der Spieler haben der Christa nicht, was? Nicht geholfen, hä? Did you kill the dog? You and 52,5 % of players killed the dog. Also wirklich 50-50. Trust. Did you accept Nick's apology? You and 51,1 % of players accepted Nick's apology. Also immer so Hälfte, Hälfte wirklich die ganzen Entscheidungen. Aber gut, diese ganze, keine Ahnung. Keine Ahnung. Ja, ich weiß jetzt auch net, gell? Ich weiß jetzt auch net. Was sagt's jetzt da ihr dazu? Was sagt's jetzt da ihr dazu? Das Gute is, das war ja nur Episode 1 und ich glaub, das Ganze besteht aus fünf Episoden, wenn mich net alles täuscht. Und natürlich hab ich die fünf Episoden da. Es ist sowieso klar. Oh, schönes Lied, schönes Lied, schönes Lied. Life is for the living in the water. Oh. You feel that you should run. Ja, wir kommen jetzt uns unterbrechen. Hallo. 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 Das werden wir uns wahrscheinlich anschauen müssen. Und dann ist die große Frage, habt ihr Bock auf Episode 2? Sollen wir die heute noch durchhauen? Sollen wir das machen? Da möcht ich aber im Chat eskalieren sehen, meine Damen und Herren, weil wer von den 250 Leuten, die noch da sind, das ist sowieso völliger Irrsinn, das ist 1 in der Früh, hallo? Seid ihr noch wach? Und habt ihr noch Bock? Und das ist eigentlich das Allerwichtigste. Sind wir jetzt fertig mit dem Abspann? Bitte, ich möchte ihn überspringen. Mach hin jetzt, hallo. Hallodri. Hallodri. Kruzifix. It doesn't end. Ich habe Bock. Ich sag's euch jetzt, wie's is, ich mach jetzt das Spiel zu, so. Leckt's mir doch am Arsch. Meine sehr verehrten Damen und Herren, meine sehr verehrten Damen und Herren, jetzt müssen wir das einmal wieder so herdrehen. Jetzt machen wir mal Folgendes. Ich hol mir jetzt, also I'm Flauber, du bist net zu spät, weil ich das grad les. Ich dät sagen, so wie ich mir das anschau, das han noch, somebody touch my skip button. Somebody touch my skip button! Es gibt leider keinen Skip-Button, deswegen hab ich jetzt einfach das Spiel zugemacht. Das machen wir halt dann einfach einmal nochmal auf, weil's ja sowieso wurscht is. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, wir machen auf alle Fälle Episode 2. Leider Gottes hab ich jetzt den Abspann da net überspringen können. Jetzt haben wir allesamt, alle, wie wir da haben, alle 200. Der zeichnet auch wieder immer hören und WASD natürlich, okay? So. WASD, was kommt denn eigentlich, wenn man einfach WASD eintut? Ja, eh direkt das. Schau, schau da hin, schau hin. Das is ein Wahnsinn. Das is ein Wahnsinn. Was haben wir da? Oh, da backen. Ja, genau. Nein, haben wir nicht. Haben wir schon. Da müssen wir einfach laufen lassen, was wir laufen lassen können. Und darum sag ich euch jetzt, Monitoraufnahme, Monitoraufnahme, wow, die geht aber super. Okay. Geht. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir haben jetzt 5 Minuten, hoppala, 5 Minuten, 10 Minuten eine kurze Pause, holt euch ein neues Bier, geht's mal sauber zum Bieseln und dann sehen wir uns gleich wieder. Habe die Ehre dabei. Bis in gleich demnächst und so weiter und so fort. Und währenddessen dürft ihr euch Musi anhören. Habe die Ehre. Alter, den Tag, an dem Mams und Freundinnen verstehen, dass man da nicht einfach so auf Pause drücken kann. Alter, den malen wir uns alle miteinander ganz fett im Kalender an. Panic Boom! 80er! Heute Amiga, Commodore, Cyberkitten, Mortal Kombat, noch bitte legen Sie das 18 ein. Alter, war das geil, dann hat's erst richtig angefangen. Ein Gameboy mit Tetris, nix anderes haben wir angelangt. Den besten Freund eingeladen, SNES dabei gehabt. Street Fighter 2, Freund, das wurde Bredel einschlagen. Und Secret of Mana, das beste RPG, das jemals gegeben hat. Hab bis heut kein Real Life, für euch kein richtiges Leben gehabt. So seid es vielleicht ihr, wir sind das anders. Wir treffen uns auf die E-Taste beim Headshot und Ballern. AWP-Bullets durch bitte fremde Kids. Gibt nix Geileres, wenn's den Cheater ohne Cheaten zwickst. Und Mom ist nur am Pulvern, weil ich im Keller und nie draußen bin. Tja, dafür kann ich heut alle Zelda-Teile auswendig. Außerdem, was da die 30 XP fallen sie nicht von selber auf. Deswegen hab ich auch größere Bamesel als du Hipster-Bausch. Bin faul und draußen wird man unnötig braun, Mom. Das uns bewegt. Es Bombenleben, Headshots geben. Das Einzige, das sich in unserem Leben bewegt. Cheater ohne Cheaten Slang. Das Einzige, das uns bewegt. Es Bombenleben, Headshots geben. Das Einzige, das sich in unserem Leben bewegt. WASD. Nintendo war ganz geil, aber weißt, was doch das Beste ist? Dann ist Playsi gekommen und dann war klar, dass Julia Bett vergessen ist. Crash Bandicoot, GTA und Croc, Need for Speed und Grog, Metal Gear Solid 1 bis zur Totalvergasung gezockt. Resident Evil, was haben wir uns in die Hosen geschissen, mei? Zombie kämpft die Teufel, hat sich so schön zwissen, die unendliche Listen voll mit geilem Scheiß. Bombengeile Zeit, und bis heut hat's mir nicht 1 Sekunden geil, weil bis ich aufhör mit dem Scheiß, bin schon immer nicht falls so weit. Weißt, für alle Zeit, da bis die Zeit vertreibt bleibt. Tomb Raider nicht vergessen, Alter, war die alte geil. Jeder wollt doch insgeheim die Datteln angreihen. Aber Nintendo war nicht vorbei, sag bloß Ocarina of Time. Meine Antwort war dabei, aber jetzt 3 Monate lang keine Zeit. Und mit drei Kumpels GoldenEye, Mario Party so eins ans Dreier. Du warst nur richtig gut, wenn dein 3D-Stick so greisig leiert. Alter, was hab ich das für ein Controller gegen die Wand gefeiert? Das Einzige, das uns bewegt. Es Bombenleben, Headshots geben. Das Einzige, das sich in unserem Leben bewegt. Cheater ohne Cheaten Slang. Das Einzige, das uns bewegt. Es Bombenleben, Headshots geben. Das Einzige, das sich in unserem Leben bewegt. WASD. Dann Internet und Multiplayer, aber jetzt eskaliert's nur noch. Das erste Mal nimmt mich tatsächlich der erste Kack, du Hurensohn. Weil linke Hand für die tut's schon, denn das Lustige an der Geschichte ist, ich kann alles bloß besser und schneller als ihr Grobmotorgichtel. Du bleibst cremig mit Tubes. Ich hab a 25er Killstreak und a Nuke für euch Noobs. Hauptsach in meim Kampf DLCs, was selber nix verdienst, aber ich weiß da ebbes, ich hab en Tipp für dich. Kauf dir keine Skins, kauf dir Skill. Mei Antwort für Leit wie dich is Katarina mit dem Pentakill. Du wirst zum Flaming-Kind, weil kein Jungler carryen kennt, aber nach 1000 Wins net weißt, wie man Carries richtig skillt. Oh, du kannst net tanken, net DDen, du glaubst net mal von Support. Ich spiel Blinde mit einer Hand gegen euch Tryhard Kiddies, euch jetzt zu zweit. Mir san wie viel APM, wenn du Razer Keyboard tackerst. Ich zwing dich zum Ragen, bis dein Bildschirm flackert. GG, easy Noob, slash dance, Motherfucker. Es Bomben regnen, Headshots geben. Das Einzige, das ich in unserem Leben bewegt. Es Bomben regnen, Headshots geben. Das Einzige, das ich in unserem Leben bewegt. CASD. Irgendeine Knödelsuppen, so, hammer fertig oder was? Hammer mir fertig oder was? Hammer mir fertig? Ich weiß auch net. Das ist das kleine Problem an so Pausen, san immer, dass gern einmal schnell 50 Leit fort san. So, jetzt füll ich noch schnell mei Zigaretten auf, dann schmatzt mer gar net weiter. So. Sag mal, die Touch schon mal Lara Croft. WASD sind die Tasten auf der Tastatur, mit denen man in fast jedem Game auf dem PC steuern tut. Herr Bayer hammer, schau her, so geht das. Da kommt keine sarkastische Frage wie, bist denn du deppert, wie kannst denn das nicht wissen, bla bla bla, sondern es kommt einfach eine ganz nette Erklärung, was da los ist. So. Der XCD3K schreibt noch a Liedl. Das kannst du ja gern anhören. Du findest das in meinem Kanal ganz unten. Sind schon ein bissel älter, ja. Die meisten sind 2, 3 Jahre alt, wenn nicht sogar 4. Ja. Deswegen haben die Videos vielleicht auch nicht die Qualität, wie man sich's wünscht. Ist mir aber scheißegal. So, ich werde jetzt so schnell meine E-Zigaretten auffüllen, meine sehr verehrten Damen und Herren. Dann gehen wir weiter. Ne? Ja. So. Somebody touch my Bayerhammer. Ah, Schissels. Fuck, jetzt ist es übergegangen. Was soll ich machen? Muss ich wieder außerzuseln. Zuselt. Zuselt außer. Gehen, zuselt. Das Flascherl hat grad a Schießerl lassen. Das hat sich am, hier, das Schießerl hat sich am Flascherl das Schießerl ausgedruckt, ne? So, Powernap, jetzt bin ich am Start. Bavarian Let's Player, das war aber ein kurzer Powernap. Birger, du bist der Wahnsinn, deine Videos sind einfach geil. Herr Lindorowski, das ist nicht wahr, ihr seid geil. Bist wieder da, waren das schon 5 Minuten, hat man grad was zum Essen geholt. Ja, nur die Ruhe, nur die Ruhe, nur die Ruhe. Nur die Ruhe. Deswegen spielen wir heute auch kein Outlast oder kein Resident Evil oder kein was weiß ich was, sondern The Walking Dead. Heute ist alles ein wenig gemütlicher. Mal ein bisschen gemütlicher. Weißt du, was ist. Und wann machst du mal wieder Musi? Weiß ich nicht. Wenn mir danach ist. Ganz einfach. So. Wer ist denn überhaupt noch da? Ist hier noch jemand da? Hallo? Hallo? Können Sie sagen Hallo? Sie fliegen. Warum juckt mein Arsch, wenn ich ihn nicht putz? Probier's doch einmal ohne Unterhosen. Vielleicht geht's dann. Lass mich raten, Dampfer von der Wolkerlmaschine. Nein, einen Dampfer selber nicht, aber alles andere. Also einen Akku hab ich im Internet geschenkt gekriegt, sagen wir's so. Und einen Rest hab ich aber aus der Wolkerlmaschine. Kann ich ja sagen, ja, ist ja so. Vorher hat mich noch jemand gefragt, was ich dampfe. Suicide Cat. Babsies, bombengeil. Schön, wie soll ich da sagen? Hallo. Da, der Einzige, der es checkt hat, ist der Toni. Toni Weiß, der schreibt nämlich Hallo. Hallo? Sie können. Keine Ahnung, es eskaliert schon wieder in Bullshit. Ich glaub, ich start das Spiel. So, mach mal den Browser. Machst du mal den Browser jetzt zu? Ja, kannst du mal hier. So, wenn ich jetzt das Spiel start und der Stream kackt wieder ab, dann bin ich in einer Minute wieder da. Also net gleich wieder alle Amok laufen und ins Bett gehen und einschlafen und sonst irgendeinen Scheiß. So, Servus Birger, was hast denn in der E-Zigaretten? Kohle. Keine Ahnung. Einen sauberen Dampfi. Einen sauberen Dampfi. So, geht jetzt das schon wieder? Hallo. Hey, ist deine Mutter Putzfrau? Bester Anmachspruch. Warum? So, vielleicht geht ja jetzt, weil wenn wir das Spiel einmal eingestellt haben, vielleicht geht ja jetzt einmal der Controller, was ganz toll war. Nein, es geht nicht. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich würd sagen, wir hauen uns Episode 2 rein. Episode 2. Episode. Warum startet denn das jetzt mal, ohne dass das wieder automatisch erkannt wird? Das ist ja sicher ein Kaas. Oft einmal. Ah ja. Kapitelauswahl, Episode 2. Ein geteiltes Haus. Starte Episode 2. Previously. Der Gregor Bayerhammer hat es sehr gut erkannt. Ich rauche Vanillepudding Erdbeer. Korrekt. I'm freezing. I'm freezing. Wait till we get up to Wellington. So, then talk to me about cold. Ein bisschen so herschieben. So. I'm gonna go look for more. Damit man meine dämliche Fresse sehen kann. Where's the rest of your group? I'm by myself. Bullshit. Christa, run! Aufpassen für die, die nicht zugeschaut haben. Zusammenfassung von der Folge vorher. I'm out. Grab her. Let's go. Would someone mind telling me what the fuck is going on here? She was bit by a dog. For all we know, she could be working with Carver. So, since you're pretty much on your own, what's your plan? Maybe I could stay here for a little bit. What's the plan? If that's all right. I've got no problem with it. Guys. Jesus, Mary and Joseph. Think about it. Wir haben mit dem Alten geklaufen, auf alle Fälle. Who's Carver? Birger Episode 2, Angriff der Franziskars. Episode 3, Rückkehr der Ashley-Ritter. Ah! I'm fine. I'm fine. Just lost my footing. Damn it. God damn it. Come this way! Damn it, you get your asses over here, both of you! Birger, ich lass dich nicht in Ruhe, bis du mir sagst, was das Spiel kostet. Das Spiel kostet, das ist eine gute Frage. Ich hab mir damals Season 1 und Season 2 im Humble Bundle oder im Steam Sale gekauft und hab, glaub ich, 5 Euro gezahlt. Bin mir nicht sicher. Das kostet's aber jetzt grad nicht. Da musst auf MMOGA schauen oder keine Ahnung wo. Aber normalerweise kostet eine Season nimmer mehr wie 5 Euro. Die neueste Season, Season 3, die ich noch nicht besitze, die kostet, glaub ich, 20 Euro. Ansonsten kostet so eine Season 20 Öcken. Es geht los. The Walking Dead. Ich darf allerdings niemals 23 Euro dafür zahlen. Es ist wert, ja, aber das Spiel gibt's beim jedem Sale immer weitaus billiger. Well, they shouldn't be able to get through that. Los geht's. On the downside, we can't get through them. What are you looking at? Staring ain't polite. How are you feeling? Also er ist definitiv gebissen worden. Hand me that there. It's worth a shot, I guess. Genau wie ich es mir gedacht habe, die Säge, es fängt wieder super an. Oh nee, das muss ich jetzt nicht anschauen, oder? Nee, na. Nein. I kann net schlofe, bin i do jetzt richtig? Bleed out like a stuck pig. What are you gonna do? Carry me out of here on your back? Hell. Just give me a minute. Ah, du wirst es nicht machen, mein Freund. Ja, ausruhen, net ausruhen. Gut. There's a lot of stuff in here. I'll try to find something to help. Fuß abbinden. Is emol das Erste. Fuß abbinden. Let me try to find some shit. Wir haben a Uhr gefunden. Warum wir die Uhr haben, wissen wir nicht, aber wir haben sie. Die haben wir mitgelossen. Muss ja keiner wissen. Was haben wir noch? A Wasserflaschen. Gib ihm mal a Flaschen Wasser. Ja, die kann er brauchen. Die mag er. Das haut er am Knirschein viere. Not much. Geben wir's am Pete. Der Pete is in Ordnung. Here. Das geben wir ihm. Das geben wir ihm. Thanks. I'll keep looking around. I'll keep looking around. Weil grad jemand fragt, hat das Spiel was mit der Serie zum tun? Also grundlegend natürlich ja, es ist The Walking Dead und es spielt parallel, glaub ich, zum Rick und seiner Geschichte aus der Serie. Was haben wir da? Wir haben einen Autoschlüssel. Das war vielleicht net so schlau. Out of gas. Entschuldigung. Da haben wir auf alle Fälle ein Autoradio. Nein, du sollst net weggehen, du sollst da wieder hingehen. So, schau dir mal das Autoradio genau an. Nimmst du mal ein paar Kabeln und bindst ihm mal seine Füße ab. Oder? Na? Danger, Crush Hazard. Keep clear of, was weiß ich. Was gibt's denn da sonst noch so? Nix. Schauen wir doch einmal in die Kisten rein, was da so geben kann. What's in there? Anything we can use? Give me one of those. Oh ja, Zigaretten helfen immer. Probably tastes like pine tar by now, but I'd smoke a dead coon's tail if you had one. Scheiße, da war zum Aus, wenn zeigst du mir, wie man raucht. You got a light? Was, der fragt ein 8-jähriges Kind nach Feuer? What the fuck? Also sie hat halt auch eins, ja, aber pff. Well, that tastes about as bad as it smells. Now what? We wait. Now we will wait. Die Frage is, auf was wir warten. Oh Gott, der schnauft schon greislig. Ich seh schon, dass ich ihn umbringen muss mit der Saag. Hundertprozentig. Hundertprozentig muss ich den alten Mann mit der Säge erschlagen. Nicht gut. Oh, der hat schon dunkle Adern. Ich seh's, ich seh's, ich seh's. Nimm lieber mal die Säge. Ja, das is gut. Nimm die Säge. Nimm's lieber mal. Ich tät da gleich gar nicht nachfragen und nachschauen, ich tät gleich ansetzen. Gleich. Gar nicht lang. Du tust doch wieder lang. Lebst du noch? Nicht tot sein, bitte. Don't be dead. Please. Oh, damn it. I feel like 10 pounds of shit in a 5-pound sack. Jesus. Stuck in this can the whole damn day. You want to hear something funny? Ich weiß nicht, ist jetzt der richtige Zeitpunkt zum Witze mal? I don't wanna die. Du hast aber sauber was ausdenkt. Ich mag nicht sterben, okay. I never thought I'd be the kind of idiot to say something like that. But there it is. I'm scared, Clementine. Jesus, I'm scared. What does it feel like? Wie fühlt es sich an? It feels like a rope was wrapped around my neck. Getting tighter every second. It feels like I can't breathe. Would you promise me you'll watch out for Nick? I love that stupid kid. No matter what you think, he is a good boy. I'll do what I can. A 8-Jährigi soll auf den Erwachsenen aufpassen. I woaß net, was des albe soll. Been almost a day. They ain't gonna find us. Where are you going? Er sperrt jetzt das Arschloch und macht die Dier auf und losst lauter Zombies eina. Is des der Plan? Kruzifix. Das galaktische Imperium geht übrigens ins Bett. Einen wunderschönen guten Nachten, Dingens. Was is es? I'll buy you some time. Danke, Pete. Thank you, Pete. Danke, Pete. It's okay. Go find my nephew now, right? Wait for my signal and run straight to the woods. Straight to the woods. Just keep moving. All right. Clementine 8 plus will wissen, wie es sich anfühlt. Kann ma so verstehn, kann ma aber aa so verstehn. Da is e Wurst drin. Da moan i, muss der sexuelle Belästigungsschnacksolotl mal vorbeischauen. Bei eich. I woaß net, was da los is. Alter, jetzt bricht gleich mei Augendamm. Was für Augendamm? Was is denn der Augendamm? Oh Gott. Clementine, run! Stimmt. Oh, fuck it. So hab i net aufgepasst, weil i den Chat gelesen hab. Gratulation. Verdammt. Man kann sogar da sterben. Okay. Zum Fortfahren klicken. Wait for my signal. Run straight to the woods. Just keep moving. Das is ein lustiger Witz, also ich find ihn lustig. So. Offensichtlich müssen die jetzt vielleicht einmal ein bissel besser aufpassen, was ich da tue. So, aufpassen, aufpassen, aufpassen. Sauber weggerandelt. Run, bitch! Run! Run, Action Football! Kattel is aa da. Einen wunderschönen guten Abend wünsche ich an dieser Stelle. Oh, ich hab eine Errungenschaft freigeschaltet. A New Morning. That's cute. Sin mer jetzt wieder daheim, oder was? Sin mer jetzt quasi wieder da, wo mer angefangen haben? Ah ja. Pete, Pete is gone. Pete was bitten. Pete is dead. Clementine, are you all right? Nope. Luke's not with you? Where's Alvin? Alvin is What happened? It's been hours. Where are they? Wir wurden angegriffen. We got attacked. By who? Walkers. Jesus. We all got split up. I was with Pete, but... My God. Where were you? Where were you exactly? Beim Fischen waren mer. Frag net so blöd, du Nasch, du Deppert. Just hold on a minute. My husband is still out there. Get the guns. Get the spaghetti. Luke and Alvin went out looking for you. Scheiß Spaghetti. Told them not to go. Damn it, Luke. Clementine, can you please watch Sarah? She's upstairs. Just distract her. And don't tell her anything. Trust me, bitch. Take care of her. You can trust me. Thank you. You'll be safe inside. Just don't open the doors for anything. We'll be back soon. And thank you. Wenn er so genau sagt, dass ich niemandem die Tür öffnen soll, dann sag ich jetzt einfach mal, dass irgendwer in der Abwesenheit klopft und ich muss ihn einerlassen oder net. Ich sag's euch, wie's is, ich lass keinen einer. Ich lass... Say cheese! Cheese. I found this under the house. There was all kinds of old stuff. It's so cool. Take one of me. Come on, take one of me. Please? Sure. Was ist mit der los? Ist die, weißt du, diese Frage von einer Frau. Kattel schreibt, ist die fett oder schwanger? Muss ich schon wieder lachen. Da gibt's von mir 15 Coolheitspunkte. So. What's wrong? Where's my dad? They're just fishing. Fishing. I know that's not true. That's not true, no. Nope. Sorry, I just need to. I need to was? Die schaut irgendwie so seltsam aus. Ich weiß net, was mit derer los is. Die schaut, weiß aa net, die schaut aa schon wieder so aus wie so e Mittvierzigerin. Obwohl's kani is. Weiß net, was das soll. You want to see what I found? Will you show me how to use it? Will you show me how to use it? If something's wrong, I should know. What if I have to use one? Das is zu gfährlich. Ich hab das Gefühl, du bist zu bleed. Das lasst mer. I need to know sometime. You should let your dad teach you. Sie schießt ja trotzdem umeinander, offensichtlich. Don't do that! Is die behindert oder was? Sorry, sorry. Maybe I could practice outside. Warum is denn das eigentlich, warum is denn das Erste, was e Kind tut, mit der Pistole auf die zielen? Warum? Warum? Ah, sag ich doch, da is draußen jemand gegangen. Ich hab's genau gesehen. Da hat er recht, da hat er recht, der Bavarian Potato. Die schaut schon wieder so e bissel aus wie e Franziska. Oh, da steht, da draußen geht jemand umeinander. Da, psst, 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 da geht jemand rum. Müssen wir mal aussiluren. Aus, da schauen wir mal. Da is keiner gewesen. Da geht er, da is er gegangen, ich hab genau gesehen. Hab ich genau gesehen. Wie gleich die Augen so zusammentut, so. Ah, I'm not sure. That's not Luke. Clem, I think I know him. He can't see me. You have to make him go away. Go and find somewhere to hide. Versteck dich. Franziska, geh mal du irgendwo hin, wo du net da bist. I can't breathe. I can't breathe. Was is denn los mit der? Is die net ganz dicht? Hello? Anybody home? Captain Hiwi. Captain Hiwo. Hello? Wir sinken. Oh shit. Hello there. Wer sind Sie eigentlich? Well, actually, I'm your neighbor. Neighbor? That's right. My family and I are set up a ways downriver. I'm kind of surprised we haven't run into each other yet. Ja, da bist du in dabei, ich hab's genau gesehen. What's your name? My name is George, honey. Er macht so einen netten Eindruck. Ich weiß nicht, warum ich da jetzt auf Hand geben gedrückt hab. Pleasure to meet you. Ich weiß nicht. Mind if I come in for a bit? Oh, mich stört's. Yes, I do mind. Oh, ich trau ihm doch nimmer. Ah, ich trau ihm doch nimmer. This is a nice place. Is there anyone else around? You don't usually see cabins this big out here. I'm alone. Really? Yeah. Oh, oh. I take care of myself. Well, I'm impressed. Oh, oh. Nicht gut, nicht gut. Well, I'll cut to the chase. I'm out looking for my people. Seven of them, to be exact. Ah, das ist das Arschloch. I'm worried they might have gotten lost. Maybe you've seen them. A couple of farm boys and an old man. Spanish guy and his daughter. Quiet girl. A bit taller than you. Big black guy. This big. And a pretty little pregnant lady. That's a lot of people to lose. Tell me about it. This whole damn thing's a pain in the ass. Pain in the ass. Was macht der da? Also der gehört ja offensichtlich zu derer Gruppe. Es hat mit Sicherheit einen Grund, warum der da nimmer is. The fuck are you doing? A lot of plates for one person. Looks like a tornado ran through here. I don't ever do the dishes. Yeah, well, believe me, I don't either. Just passing through, or you been here a while? Hey, listen, kid. I hope you're not one of those nuts headed up north, looking Looking for Shangri-La. Where do you live? Yeah, down by the river there. There's a sweet little spot with a boat where we pitched camp. Got a few tents up and everything else. And like I said, I'm surprised we haven't run into each other. Do you have a dog? No, I don't. What difference does it make? Just wondering. Sie is schlau, sie frogt noch dem Hund, den's vorher in dem Camp quasi gekillt hat. Das werd ja dann jeder noch mitgekriegt haben, oder? Where does this go? Oh, I'll take it. Ja, Dirndl, der alte Mann ist nicht dumm. Er ist nicht dumm. Oh Gott, Dirndl, versteck di bloß. Well, it's a real nice place. Kinda cozy. Kinda cozy. Cozy heißt also gemütlich. I knew a guy that always wore shirts like this. Doctor. Real smug son of a bitch. But a smart man. What happened to him? Let's just say we had our differences. Ja, hab ich mir schon gedacht. People close to you will find a reason to cross you. Happens every time. Well, well, White's in trouble. Three moves away from checkmate. Er ist offensichtlich guter Schachspieler, der gute Mann. Warum halt's ihn die andere aber auch net statt? Ja, das hat er mit Sicherheit net gesehen und net gehört. Mei, oh mei, oh mei. I thought you said nobody's here. I didn't hear anything. Oh, oh, wenn der jetzt die Tochter da erschießt, dann haben wir ein Problem. Problem. Very, very big problem. Na, somebody touched her spaghetti. Spaghetti. Franziska, geh mal in die Küche und mach mir eine Schüssel Spaghetti. Unterm Bett is halt, was soll's denn sei? Ja, sag ich doch. Sag ich doch. I told you, nobody's here. Seems that way. Didn't mean to be rude. Couldn't just leave you here with a good conscience if someone was poking around, right? Sure. Sie schaut so richtig lästig, wie eine lästige Freundin schaut. Who's this? Well, it's a kid. Yeah. Looks like it was taken in this room. Ja, und das Foto kann 8 Jahre alt sein. Was weiß ich? You have no idea who these people are, do you? Do you know them? Let me ask you this. When you met them, how much did they trust you? What's your point? If people don't trust you, how can you trust them? Du vertraust mir aber doch auch net, guter alter Mann. Well, I think I've troubled you long enough. I can let myself out. Wait, who are you? You have a real good day now. Was möcht mir der sagen? Der möcht mir doch irgendwas sagen, da stimmt doch schon wieder was net. Where is he? He's gone. What if he comes back? Das is vielleicht gar net so schlecht. Ich bin mir net sicher, was man das sagen soll. Ob die Leit, bei denen wir da sind, vielleicht net alle net ganz dicht sind. We need to find the others. We can't go outside. Clementine. Clementine. Sarah. They told me about Pete. You know where he is, right? Come on, let's go. A man was here. What? What did she say? Someone came to the cabin. What? Clementine talked to him. And you just opened the door for him? Calm down, Rebecca. Calm down? I am calm. You calm down. Also die Schwangere geht mir voll auf den Sack. He just came in. She's telling the truth. Did he say his name? Did he say what his name was? Maybe it wasn't him. You know damn well who it was. He said his name was George. George? That's what he said. Look, Clem, just tell us what he looked like. What was he wearing? Did he sound different? How old was he? His voice was gravelly. The gravelly, gravelly voice, I don't know, a gravelly voice. Kinda deep and scratchy. He talked about you, Dad. You're not gonna hurt anyone, are you? Of course he won't, Sarah. All right, your dad's the nicest man I know, which is why he's not gonna do anything crazy or Sie is lästig, weil's fett is, darum. Right? Jetzt hammer's. Schwangere sin immer lästig, weil's fett sin. They will do or say anything to hurt us. Hat er nicht gesagt. All right, what do you think? Did it seem like he'd be coming back? He saw a picture of me. A picture? What were you doing taking pictures? Weil mer en Fotoapparat gefunden haben, du altes Arschloch. You need to calm down. All right, you're scaring your daughter. You told me to distract her. Distract? Sarah. So I'm just an idiot? I thought we were friends. He was scouting. We got lucky. He wasn't expecting to find us. Dass in jedem Spiel über lästige Weiber sein müssen, die eine haut uns mit em Spielzeug über den Haufen, die andere schreit uns bloß an, weil's fett is. Ich weiß nicht, was das soll. Ich weiß nicht, was das soll. But he'll be back with the rest. Ich hab ja nix da. Dass fett is, kann ich auch nix dafür. Everyone pack up. We're moving out. Alvin, wait! We have to leave now, sweetie, before he comes back with more bad guys. But it's gonna be okay. Let's just go get your things. Where are we going? Anywhere but here. Into the mountains, maybe. Clem, I don't know what he told you, but William Carver is a dangerous man. Oh, dangerous man. He's the leader of a camp not far from here, and he's very smart. We were lucky to escape. Look, I'm sorry to involve you, but now that he's seen you, you'll be safer with us. Falls jemand The Walking Dead schaut und weiß, wer der Negan is. We have to find Pete. We'll get him on the way out, Nick. We have to find Pete. Clementine, you know where he was, right? Yeah. All right. Everybody grab your stuff. Let's hit the road. Also, ich weiß auch nicht. Der is tot. Bin mir sicher, der is tot. Just up here? Yeah, just a little ways. Hey, Clem. Sorry if I gave you some shit back there. I'm just a little on edge. Ja, ja, jetzt, dass du so daherkommst. It's just a tough time right now with the pregnancy and all. Hör auf, mich herumzukommandieren, du alte Schnalle, du. This hasn't been easy on me, but I'm trying, Clem. I know you did your best back there. You know, none of us would make it on our own. Sometimes it's hard knowing just how dependent I am on everyone. Ohne Lucille kein Negan. Ja, da hast recht. Da hast du recht. I'm supposed to be a mom soon. Guess I need to work on my patience. Alvin and I still don't know what to call her. Or him, if that man Warum reden die jetzt eigentlich so viel mit mir? Die sollen ihr Maul halten. Die geht mir auf den Sack. Clem? Oh, da is en Pete sei Karre. Oh je, oh je. Oh je, oh je. Oh jemini. Pete, are you in this truck? That's where we were. Da war so viel Blut jetzt rundum. He's not in here. This was the last place I saw him. Maybe he's around here somewhere. Keep your eyes open and stay in sight. Wieder trennen sie sich. Das ist aber das Allergeilste, die geilen, dummen Entscheidungen. Das ist übrigens auch das, warum ich The Walking Dead, der Serie, nimmer für voll nehmen kann. Weil da so viele Idiotenentscheidungen getroffen werden. Und diese Blutspur da hinterm Stor, die sagt mehr wie tausend Sachen. Und der Zombie da links steht mit Sicherheit auf und packt mich gleich. Leg ich doch mei Händ ins Feuer. Was ist da los? Oh, oh. Armer Pete. That's not good. That's not good. Oh my God. What happened? What the hell happened? Er hat aber ein Loch im Kopf gehabt. Wollt ich grad sagen. Gut erkannt. Er hat ein Loch im Kopf. He didn't have a gun. Und er hat keine Pistole bei sich gehabt. Who did this? Son of a bitch. We need to go. He's gone. Nick, he's gone. We gotta get moving. Come on, man. Come on, man. Was jetzt? Bist jetzt traurig oder grantig oder was weiß ich? Ist er tot? Bin mir nicht sicher. Tell me. Tell me how it happened. He saved my life. Well, that was Pete. I'm sorry. Oh, er is wütend auf mich, weil er mir das Leben gerett hat. Ja, bla bla, immer the same shit. Same shit, different day. I'm worried about that kid. Keep an eye on him for me, would you? You sure you still want to come with us? Look, I know we got off to a rough start, and I can't make any promises it won't get rougher. Mit denen umeinander, oder? I'm with you guys. Misst mer fast. And we are glad to have you. Not everyone is. Ja, weil Clementine viel brutaler is wie alle anderen. Ihr seid alles Würstchen. I figure we got about 4 or 5 days to reach those mountains. Now, if they're tracking us, we should be able to lose them up there. 5 days? It's gonna be okay, Beck. We have to keep moving now. It's our only choice. Wandertag! Yay! 5 Tage später sahen wir eine Brücke und die war kaputt. Ende der Geschichte. Woo! Tu no graben, tu no graben. So mag er des. See anything? She better see something. We've been walking for a damn week. There's Ah, there's a house. lift or something. A Skilift. Den Must be that ski resort. I've never been skiing. Beck and I went once. It wasn't pretty. Jetzt reden sie über Skifahren. San die geistig behindert? There's a building on the mountain. What's it look like? Kruzifix. It's big. There's a mountain. Wie schaut, da is a Berg. Wie schaut denn der aus? Er is groß. Ach so, den meinst. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Was hast du für ein Auto? Ein rotes. Ach so. There's the bridge. And does it look passable? I think so. Good. Good. Hey, da is a Bruck. Kann man da drüber gehen? Ja, gut. Also manchmal sind die Konversationen schon ein bissel. There's a little house by the bridge. How big is it? It's pretty small. We have to cross that bridge. Let's go. Hold on now. We can't all go sprinting across that thing, okay? We get spotted out there, we're gonna be trapped. Going around that lake will take too long. Right, but look, we've got no idea who's out there. Okay, I'm gonna sneak across, make sure it's clear before we bring the whole group over. You think splitting up the group is a good idea? Nein, ist es nie. I never said it was a good idea, but it's better than risking everyone at once. What's your plan? Clem and I can scoot across low and slow, make sure nobody's waiting for us on the other side. We'll have a tough time covering you from back here. Well, we'll just turn back if it gets hairy. Clementine should stay. Der Knut fragt mich, ob ich mei Fotzen ein bissel weiter aufschieben kann. Dann schieb ich es halt da her. Ich hoff, dass das geht. Dann könnt ihr, ich hab mir schon gedacht, ihr könnt wahrscheinlich meine Auswahlmöglichkeiten nicht lesen. She's just a little girl, Luke. I can do it. Das kleine little girl hat aber mehr z'rissen wie ihr acht Vollidioten auf einem Haufen. We'll signal you guys in 10 minutes. Just watch for a light at the far side. I can go too. Das ist ein Wahnsinn. You stay with the group. I'm fine, Luke. I don't like this. Yeah, well, when's the last time you liked anything, Carlos? If something happens, I'll cover you. Come on. Hey, sorry about that. I just could really use your eyes, and right now I don't trust Nick to tie his own shoes. They're just still on edge after the Carver thing. Ja, Kult so It's been 5 days. Why would Carver still be following us? What's the most important thing in this world? What does everyone want? Even the gangs. You know, what do you think they're all after? Sicherheit. Close. Listen, what's the one thing a guy would walk hundreds of miles to get back? Essen. Nope. Was? Food? Come on. Clem, it's family. It's a tough world out there without people you can trust. Weil, keine Ahnung, das zeigt mir wieder, was für ein Ego-Wichser dass ich bin. Anyways, you can ask Rebecca, okay? I'm not gonna get in the middle of it. We've all made mistakes. Done things that we regret. It's not my place to talk about someone else's past, you know? Seems like we're already in the middle of it. Tell me about it. Gott, schon wieder Zombies. Was ist das für eine Zombie-Apokalypse, wo überall Zombies sind? Wie soll ich ausschauen? Can't shoot 'em, Sí, sí. Too much noise. But there are only two. Let's take 'em. I like your style. I like your style. Weißt, die 8-Jährige sagt dem erwachsenen Mann: „Hey, hauen mer Zombies zusammen.“ Und er sagt: „I like your style.“ Okay. Wish we could use guns. We should be okay. Got it. I'll take the small one. Good. Let's do it. I take the small one. Okay. Warum nicht? Ich hab ja einen Hammer, der gelangt überall hin. Ich muss zwar 4 bis 15 Mal draufhauen. Was is jetzt da? Wo hast du jetzt hingebeamt? Go ahead. Give it a good pull. It should come free. I know. I've done this before, remember? In a shed. Muss ich jetzt in seinem Shell drin umeinander bohren? Nice work, kid. Ich weiß jetzt auch nicht. Ich weiß jetzt auch nicht, gell? Ow. Das war also die Szene. Okay. Die war wirklich sagenhaft. Die war wirklich sagenhaft. Nimm den Hammer und hau zu. Hau dem Zombie-Deppen auf en Dez. Ja, aber die kleine Clementine hat keine dicken Eier, deswegen nimmt's den kleinen Zombie. Was hat denn der für Anfälle? Oh, wir haben eingekesselt. Oh, nicht gut. Shit. Shit trifft's. Das is nicht gut. Du hast eine Machete. Was is denn da fein? Ja, ja, geh du gegen den einen, ich mach die anderen zwei. Oh. Clem! I'm okay. I'm stuck. Ich bin okay, aber. Ist was? I can't reach. It's okay. Clem, look, we'll figure something out. Behind you! Behind you! Oh shit, trifft's, ja. Hau ihm Knirschein zusammen, das is immer gut. Knirschein, auf geht's. Wieder außerziehen. Oh, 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 oh. Das war knapp. Okay, er hat keinen Kiefer mehr. Er hat keinen Kiefer mehr. Jetzt hab ich den Hammer verloren. Fuck! Jetzt hab ich einfach den roten Pfeil nicht gesehen. Ich sag's euch, wie's is, ich hab einfach den roten Pfeil nicht gesehen. Klicken, um weiterzumachen. Bester Blick, Volldepp 25 plus schaut 8-Jährige verliebt an. Ja. Oh. Wir müssen es halt nochmal anschauen. I'm okay. I'm stuck. I'm stuck. I can't reach. It's okay. Clem, look, we'll figure something out. Behind you! Oh, shit. Aufstehen. Hammer nehmen. Knirschein zusammenhauen. Jawohl. Rein in den Dez. Jawohl. Q smashen. Smashed Q. Press E. Oh, oh. Hammer verloren. Oh no. So, jetzt rauf. Obi. Oh, oh. Nicht gut, nicht gut, nicht gut. Hol die Machete. Ein in Dez. Nicht zuhauen damit, du sollst. Was tust denn du? Steck dir einfach eiskalt Macheten ins Maul. What the fuck? Erst einmal sauber auf den Dez drauf. Ich wollt grad sagen, das mit der Stange war gar keine so eine dumme Idee. Aber dass er dann draufsteigt, ist vielleicht nicht die allergeilste Idee, die er gehabt hat. Ach ja, also manchmal muss ich wirklich zweifelhaft zweifeln an der Intelligenz dieser Dingsbums, was weiß ich. Thanks, Clem. Let's keep going. Wie geil gelassen, dass dann albe gängen. Hey, du warst grad viermal fast verreckt, aber gehn mer weiter. Servus. You see him? Keine Ahnung. Oh, oh, da kommt schon wieder jemand mit einer Pumpgun. Ja. Was, what the fuck, Alter, hört auf. Das ist nicht gut. Just play it cool. And you do the talking. What? Why me? 'Cause I don't want to get in a fight. I mean, you really think he'd shoot a little girl? Just don't make any sudden moves. And don't piss him off. Is he with Carver? It's hard to see. I don't think so. Ja, ich hoff aa, dass am Schluss der Massimo kommt und alle einfach vermöbelt, die uns net mögen. Was ist jetzt? Well, who are you? Well, who are you? Who's asking? I am. I'm Clementine, and this is Luke. Clementine and Luke. Clementine. Muss Berlinerin sei. Pedoblick, check. Huh. You don't look like assholes. Are you assholes? No offense or anything, but you know how it is out here. You're the one holding a gun. Touché. You folks headed north like everyone else? Everyone else? I see at least one group a day move through here. You all look the same. Do you know Carver? Carver? Like George Washington Carver? The peanut guy? Ja, den Erdnusstyp, den. He's a man. Ich weiß nicht, was mit den Leuten los ist. Never heard of him. But no, I want some peanut butter, though. I gotta say, you two look like shit. If you need food, I've got some canned stuff in that station back there. Well, that's awful nice of you. What's the catch? No catch. I've got plenty. Well, all right then. Thank you. Hey, no problem. Nice running into friendly faces out here. Like I said, I've got food and supplies back in the station. And if you want... Was ist denn jetzt wieder? What the fuck, man? What the hell is he doing? No, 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 no. He's with us. Oh Mann, warum tut er das? Das ist so dumm. No! Put it down! Nick, no! Oh Mann. Der Typ ist halt so dumm. Was, warum man wieder so ekelhaft? Warum? Was, der hat mich ein bissel an Glenn erinnert. Ein bissel an Glenn. Did I hit him? Where is he? I told you not to shoot. What? Who was that guy? Why didn't you wait for a signal? He was going to help us. How do you know? Damn it, Nick. I told you not to shoot. How was I supposed to hear you? You gave me a clear shot. That shot rang out for miles. We gotta get off this bridge. Let's go. Das ist ein dämliches Arschloch, weißt, mir laufen von Leit davon und er schießt umeinander wie ein Vollidiot. Meine Güte, da krieg ich wieder, da krieg ich wieder. Who the fuck was that back there? I don't know. Looked like he had a gun on you. That asshole drew on me. He was about to shoot. Ein Bullshit. I'm telling you, man, he drew first. Well, that's not what it looked like to me. Shut up, Nick. Shut the fuck up, Nick. What did you see, Clem? Was that guy gonna shoot? Nein. Fuck you, Luke. You've been on my case the whole week. Er wollte überhaupt nichts tun. He wasn't gonna do anything. Er war ein netter Kerl. I know what I saw. Either way, you could have hit one of us. Yeah, but I didn't. Look, I know Pete was close to you, Nick, but you can't... Don't fucking talk about him. You think he was with Carver? I don't know. No, I don't think so. But he fell over. He fell off the damn bridge? We have to keep moving. I can't. Er ist net einfach runnergefallen, dann der Vollmongo hat ihn runnergeschossen. Luke, hat er ihm in den Hals eingeschossen und jetzt muss er unter der Brücke im Wasser dreckig verbluten und ersaufen. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß auch nicht, was mit dem los ist. Dem gehört einmal eine saubere Umdrehung geben. Bockfotzen, Apache. Der ist da notwendig. Hey, Clem, you got anything to eat? Beck's dying here. Alvin, I told you I'm fine. Sorry, I'm out. Wish we still had those juice boxes. Yeah, me too. That man said he had food in the station. Mind checking it out? Maybe we could spend the night here. A little small for us, though. Sure. Die haben ja gesagt, dass da Futter im Wachhaus ist. Da werden wir jetzt halt einfach mal nachschauen. Was tust jetzt du, du alter Fettsack? Lasst mir jetzt halt, was soll denn das allweil? Warum muss denn ich eigentlich alles mit, warum muss die 8-Jährige das alles lösen? Hey, wir haben eine Zombie-Apokalypse. In dem Wachhaus könnt was zum Essen sein. Ich bin ein erwachsener, gestandener Mann. Meine Alte ist schwanger wie Sau. Lass mich überlegen. Du kannst doch geh un was zum Essen. Also ganz ehrlich, manchmal frag ich mich schon. Manchmal frag ich mich schon, gell? Boah, leck, do han voll die Dosen. Aber die han leer. Guck in die Kiste, guck mal in die Kiste rein. Was da so drin ist. Ja, hat ein Schloss. I don't see a key around here. That man probably had it. Ja, gut gemacht, Nick. Gott sei Dank, dass ma ihn abgeschossen haben. I guess he slept here. Dieser Oberspacko. Was ist das, ein Radio? It's dead. It's dead. Ja, ich glaub nicht, dass es in der Zombie-Apokalypse einen scheiß Radiosender gibt, der. Also manchmal. Warum sag ich eigentlich manchmal? Wenn einfach immer alle blöd sind. Oh, ein Messer. Ein schönes Messer. Ja, ich tät aa zuhauen damit wie mit dem Schwert. Du Kacknuss. Mach mal mit dem Messer jetzt den Scheiß auf. Ja, ja, ja. So is er brav. Weißt, ich versteh ja, dass man da die 8-Jährige von viere schickt, wenn's die einzige ist, die ein Hirn hat. Man, and I thought we had it bad. Ja, jetzt kommst du daher. Look at this dump. Guess he did have food. Man, fuck Nick. Nick's lost a lot of his people, that's for sure. But that doesn't give him any excuse to start shooting up strangers. Ja, er ist außer Kontrolle. He's out of control. Weg mit dem. That's what I'm saying. He keeps on like that, he's gonna get one of us killed. I mean, you ever known anyone to do a thing like that? Lots of people. Wahnsinn. It happens all the time now. Mit dene Leit. It's fucking crazy. Pardon my French. Peaches. That's funny. She looks just like you. So ein Bullshit. Die schaut überhaupt nicht aus wie ich. There's not a lot of food here, and Rebecca, well, she's eating for two. You think we can keep this just between us? I hate to even say it, you know, and I'd never go against the group, but I've gotta put Beck and the baby first. Ich scheiß auf die Rebecca. Die Rebecca ist ein Arschloch. I'm sorry. I shouldn't have put you in that position. It's a shame. Nick was a good guy. He's still a good guy. He's just losing it. Unfassbar. God knows we're not perfect. Hell, I'm glad you're with us, Clementine. Da muss ich mal kurz gähnen. Es ist nämlich schon fucking 2 in der Früh. Kruzifix. Bist du deppert? Wie Zeit da schon wieder vergeht. 2,5 Stunden haben wir schon wieder da. Walkers. Puh. We got a problem here. Ja, we got a problem here. Nämlich lauter Fette. All right, we're heading up. Laufen, sprinten, immer ein Usain Bolt. Immer Usain Bolt. Zur Not Usain Bolt. Well, what are we waiting for? Auf Schwangere, die am Berg aufgingen, auf die hab ich gewartet. Careful. We've been on the road for 5 days. My back is done being careful. Doesn't look like anybody's home. Damn. Nailed down tight. I'll check around front. I'll go with you. Es ist vielleicht ein bissel zu krass, das zum sagen, Bockfotzen Apache auf der Rebecca ihrem Bauch, hey. Das ist vielleicht ein bissel zu krass, aber naja. You'd have an easier time getting up there. You feel like taking a look? It'd be just like climbing a treehouse. I had a treehouse once. Well, there you go. Sie hat wirklich einmal ein Baumhaus gehabt. I hated it. Wer Season 1 gesehen hat, weiß das vielleicht. I have to look for some shit. Warum lassen sie nicht das 8-jährige Mädel die 500 Meter lange Leiter aufgraben? Warum? Was soll denn das immer? Ich weiß nicht. Just take it slow, and I'll catch you if you fall. Probably. Got a good grip? Yeah. When I was a kid, we used to jump rooftops downtown. Now that was fun. That sounds stupid. Als er Kind war, ist er gern von Hausdächern gesprungen. Ja, das kann dir erklären, warum du so ein Vollidiot bist. Das ist ein Wahnsinn. Whoa, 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 you're fine. You're fine. Just look at me, okay? You're fine. All right, just slow down. Just for a second, okay? I know I'm fine. Just trying to help. Just trying to help. Wie wär's denn, wenn's dann du die Lore taufe gehst, du dämlicher Dämlack? Oh, ein Vogel. Hallo Vogel. Hallo Vogel. Was is denn jetzt kaputt? Made it. Made it. See anything? I can see the bridge. Da geht jemand, seht's des? Da geht jemand umenand. Wait, I see something. What is it? A light. Wait, there's another. Luke. Luke. Was deren denn die jetzt da unten schon wieder? Schießen sie sich jetzt schon wieder gegenseitig über den Haufen? Was is denn los mit dene Leit? Da kann ich mir nur ans Hirn aufeklatschen. Fresst mal Schweines, dann is wieder alles cremig in the pants. Was denn jetzt? Muss ich mich jetzt anschleichen, weil mich keiner gesehen hat, wie ich die Leiter runnergegangen bin? Listen, everyone, just stay calm. Who are you? Are you trying to rob us? Excuse me, honey, but do I look like a fucking thief? Are you trying? Everyone calm down. Hey, man, you calm the fuck down. Sarah, get behind me. Just tell us who you are. We ain't here to rob nobody. Put the gun down, man. Fuck that. Whoa, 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 whoa. Please, just do what he says. Boah, wie geil. Heilige Scheiße trifft's. Wie geil. Holy shit. Wait, you know this guy? Clementine? Er lebt noch. Er lebt noch. Is quasi wieder ein Spoiler vom ersten Ding, aber geil. Der Kenny. Kenny, you're alive. These people with you? Der kam unerwartet. Sehr cool. Sehr cool. Great. I just started dinner. Are you sure you don't mind? It's gonna storm soon. Please, come in. Das ist interessant. Ich weiß nimmer genau, wie's in Season 1 hergegangen ist, wo er hingekommen ist. Ich weiß, was in Season 1 um ihn rundum passiert und so. Aber ja. Nimmer genau, irgendwo trennen sich die Wege, glaub ich. Er geht dann einfach irgendwo hin. Glaub ich. Weiß ich wirklich nimmer. Very cool, very cool. Kenny and Sarita have been staying with us for several weeks. Used to be a ski lodge, obviously, so we have plenty of food. And believe it or not, we still get some power from that wind turbine out front. We tend to keep most of the lights off at night to avoid drawing attention. But after we found this stuff in storage, we couldn't resist making an exception. What's funny? Oh, nothing, Walt. Walter here's one smart sumbitch. Makes a mean can of beans, too. Well, why don't you two catch up while I get some dinner started? Please, make yourselves at home. Also, um zum kurz erklären, der Kenny ist quasi ein Charakter aus Season 1 und man meint, er stirbt. Thanks. Ja. Deswegen finde ich grad ziemlich amüsant, dass man Kenny wieder sieht. Tell him to put his gun down then. Kenny? Will you vouch for these people, Clem? Wie lang ich noch stream, das ist eine gute Frage. Wahrscheinlich streamen wir die zweite Folge dann noch fertig und dann werde ich mich langsam einmal schleichen. Ist ja auch schon 2 in der Früh. Ich weiß allerdings nicht, wie lang die noch dauert. Das kann wahrscheinlich schon noch ein halbes Stündel sein oder so. Sagen wir's so, um halb 3 hör ich spätestens auf, weil sonst klapp ich nämlich auch vom Hocker runter. Dad, look! A Christmas tree! Not now, Sarah. Die haben sogar einen Christbaum. Isn't it great? We found it all in storage. It's amazing. It's amazing. Amazing. Ja, sie sind schon wieder gar keine Freunde nicht, weil sie aufeinander schießen wollten. Kann ich verstehen, weil der andere Depp gleich wieder sein Gewehr rauszieht. Ein totaler Depp ist er halt. Alle Waffen weglegen. Das ist doch mal was, wenn unten an der Brück Leute umeinander laufen. Rocket League bis um 7 in der Früh. Ja, ich weiß nicht, ob das noch geht heut. Weiß ich nicht, ob das noch geht heut. Gut, sie fix. Die ganze Zeit läuft mein Rauchgerät so halbert aus und die ganze Zeit hab ich schon so den Scheiß an die Bratzen. So, schauen wir mal, was zum Schmatzen gibt. Das interessiert mich jetzt schon. Still wearing this dirty old thing, huh? You know, I half expected to see Lee walk up next to you. You guys were like two peas in a pod. Oh, shit, I didn't mean to. It's just hard not to think about it, you know? I don't really want to talk about him. Oh, hell. I'm sorry, darling. So, where'd you end up? I was with Christa and Omid. Omid, well, Christa and I were together for a while, but these guys caught us. She's gone. Jetzt wird's, wollt ich grad sagen, es wird wahrscheinlich jetzt ein bissel schwierig, da net zum Spoilern jetzt natürlich, aber es ist ein Teaser für Season 1. But everything's gonna be fine now. Christa told me you were dead. I am. This is all a dream. Er hat auf alle Fälle viel mehr Bart, der Kenny. Sorry, bad joke. For some reason, I tried to save that fucking shitbird Ben. Ja, für Leute, die Teil 1 nicht gesehen haben. Damn cluster. Couldn't help the kid, but I got out. Long story short, I got lucky. Real lucky. Spent a long time alone after that. It And then I met Sarita, thank God. Gosh, it's great to have you back. You two catching up? Clem, this is my girl, Sarita. Ain't she beautiful? Nice to meet you, Clementine. Hey, Walt, where's Matthew? Hat er sich eine Russin geschnappt? Der hat ja eine Frau gehabt und ein Kind hat er auch gehabt. Well, oh, jetzt hab ich gespoilert. Carlos, hoppala. Right? Mind if I steal your daughter for a secret mission? Stay in sight, sweetie. Can we do anything to help? Das stimmt, der Glenn ist tatsächlich in Season 1 dabei. We got a lot of supplies to bring in before that storm hits. Sure. Clem, why don't you help Walt with dinner? Hey, Clementine. Settling in well enough? Yeah, thanks. Excellent. Want to help me prepare a little dinner? So how do you know Kenny? He and Sarita have been a huge help. Matthew and I barely knew what to do around here the first week. Wir sind alte Freunde, selbstverständlich. It's a long story. Connecting with people is so important. I don't know what I'd do without Matthew. Wenn ich ehrlich bin, hab ich überhaupt keinen Bock, dir beim Essen zum helfen, guter Mann. Hinten und vorn nicht. Everyone underestimates me. Ja, aber trotzdem schaffeln sie mir die ganze Zeit irgendeinen Scheiß. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Sometimes. Smart girl. Smart girl. Almost done. Would you do me the honor of tasting the first course, madam? Looks great. It looks like mush. No, it doesn't. As an artist, there's nothing I like less than a friendly critic. Huh. Um ganz ehrlich zu sein, ich wart eigentlich bloß noch drauf, bis jetzt irgendwann einmal rechts, links, oben oder sonst wo Speichern steht. Weil's mir nämlich das Gestell zusammenhaut, meine sehr verehrten Damen und Herren. Es ist 2 in der Früh. Sieh dich in der Hütte um. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich sag's euch, wie's is. Ich sag's euch, wie's is. Ich bin einfach z'müd. Ich mag nicht mehr. Muss auch irgendwann mal Schluss sein. Ich bin mir jetzt nicht so ganz sicher, ob das so viel Laune bereitet wie ein Horrorspiel. Ich find's eigentlich aber ganz lustig, aber man muss immer so sakrisch aufpassen, was die reden, was passiert und lauter so ein Zeug. Jetzt machen wir mal noch schnell 5 Minuten, 10 Minuten das Licht da. Gespeichert is ja. Der Herr Fischer fragt, wie viele Zuschauer sind's noch? Immer noch 200. Es is jetzt krass, aber ich frag mich, wie viele Leute das da einschlafen. Jetzt mach ich mal schnell einmal ein Licht da. Moment, bin aber gleich wieder da. Oh, meine sehr verehrten Damen und Herren, wo hammer überhaupt? Do hammer. Bildschirm mal wieder dran. So. Oh, i find's schee, bissel chillen is aa mal schee. Hab ma i aa denkt, hab ma i aa denkt. Die gemütliche Runden war ganz nett. Wie lang waren ma eh? 3 Stunden da. Waren ma schon wieder 3 Stunden da. I find's so krass, also beim Freitagnachmittagsstream, da vergeht die Zeit aa. Ah, müssen ma mal das Headset runner tun. Ach. Müssen ma mal das Headset runner tun, das tut aa mal net so schlecht. So. Ah, also, i kann net hundertprozentig sagen, ob i am Freitag und am Samstag für en Stream da bin. Kann i net sagen, weil ma mir, der gestern da war, hat das schon mitgekriegt, Inventur haben. Und da bin i am Samstag meistens aber sehr lang im Büro, sehr, sehr fucking lang im Büro. Und ob i dann erstens früh genug heimkomm für en Stream, weiß i net. Und ob i vor allem dann noch Bock hab. Ja? Weil dann so hersitzen, so, das weiß i aa net. Das kann i noch net sagen. Aber der Freitagnachmittag kannt gut sei, wenn ma da net aa schon den ganzen Tag Inventur haben. Ansonsten kann i Freitag und Samstag nicht versprechen, dass en Stream gibt. Vielleicht gibt's en unter der Woch mitten am Nachmittag dann. Was weiß i. Dann schnipsel i halt net ein neues Video umeinander, sondern was weiß i. Faszinieren tut mich allweil, dass Zeit so schnell vergeht. Das is geil. Das taugt mir. Und dann, heit merk i das erste Mal, dass i mied wer. Hab heit aber aa net so lang geschlafen, wie i das am Samstag normalerweise tue. Oh, der Herr Kulzer, na, Outlast 2 is schon grob, aber i hab's erst 2 Stunden gespielt. Das Zweier? Also trotzdem, dass du mir zugeschaut hast. Was, Resident Evil 7 is net ganz so schlimm wie Outlast 2? Ja, dann halt ma das aa noch aus. Aber da kommen ein paar ziemlich schlimme Spiele, was i da gesehen hab. Ein paar Leut haben mir über Facebook was geschickt. The Beast in Me oder The Beast irgendwas. Das schaut ziemlich böse aus. Das können ma uns vielleicht einmal anschauen. Und Resident Evil 7 sowieso. Was haben ma noch? Was haben ma noch? The Visage, glaub i, kommt noch. Das schaut aa ziemlich böse aus. Also, die Spiele gingen uns mit Sicherheit net aus. Und mal schauen, The Walking Dead, wenn einmal wieder dazwischen sein muss, dann spielen ma halt einmal wieder The Walking Dead. Vielleicht geht's ja schon beim nächsten Mal weiter, was weiß i. Naja. Ich hab meiner Frau einen Controller ins Gesicht geworfen, weil ich so erschrocken bin. Trotzdem, dass ich das bei dir gesehen hab. Ja. Ja. Der Herr Bayerhammer schreibt, The Beast Inside. Ja, heißt The Beast Inside, schaut ziemlich böse aus. Ja, ich weiß aa net. Das sind alles nur Games, die auf Jumps ausgelegt sind. Das stimmt, das stimmt, aber bei Outlast 2, find i, war net so auf Jumpscares ausgelegt. Natürlich aa, is Bestandteil des Spiels gewesen, find i. Aber mehr auf Paranoia und dieses Davonlaufen und Verfolgt-werden-Gefühl. Und sich verstecken müssen und es muss jetzt schnell gehen und so. Das war mehr so bei Outlast 2. Outlast 1 war mehr so Hosenscheißerei, Jumpscare-lastig und teilweise Davonlaufen und Verstecken. Ich hab den ersten Teil von Outlast besser gefunden. Vielleicht aa, weil das das erste Mal so, wie soll ich sagen, so ein Spiel damals gegeben hat, im Prinzip. Und ja. Ich sag's euch, wie es is. Julia, okay, wird doch einmal Zeit zum Schlafen. Servus. Julia, merci dir fürs Vorbeischauen. Merci an euch alle fürs Vorbeischauen. Es is 2 in der Früh. Ich sag's euch ganz ehrlich, der sexuelle Belästigungsschnacksolotl liegt aa schon im Bett. Naja. Ich hoff, du kennst den ersten Zombie in Resi. Alter, das war Panik. Den ersten Zombie in Resident Evil, den hab ich 1996 genossen. Da war ich sehr jung und da hab ich ein sehr großes Trauma davongetragen. Und seitdem is Resident Evil eins von meine Lieblingsspiele beziehungsweise Lieblingsspieleserien bis zum vierten Teil. Am fünften Teil, der is dann ums Arschlecken grad noch gegangen, da war der Sprung dann zu krass in Richtung Action. Und dann Resident Evil 6 war kompletter Müll. Und Resident Evil 7, ich muss ja das aa ganz ehrlich sagen, ja, ich hab das ja schon mal angezockt, so is net, aber net recht lang. Scheint wieder back to the roots zu finden. Mit modern angehauchtem Setting, kann man jetzt net sagen, aber mit moderner angehauchtem Gameplay, sagen ma's so. Ja. Die Frau Gewalt sitzt neben ihrer Freundin, wo sie über Nacht, währenddessen sie um 12 schlaft, schaut's mir beim Zocken zu. Also ich weiß auch nicht. Naja, gut, so hundertprozentig Back to the Roots is, find ich, Resident Evil 7 gar nicht. Vom Horrorlastigen her und wieder mit die Schlüsselsucherei und so, ja. Aber es is halt kein Third Person. Das hat halt irgendwie Resident Evil damals ausgemacht. Aber das kannst halt 2018, 2017 auch nimmer bringen. Das is 22 Jahre alt, das Spiel. 22 verschissene Jahre. Naja. Ich tät das sogar mit einer PSVR ausstatten, wenn's streambar wär. Ich sag's euch ganz ehrlich, wenn ihr weiterhin so am Eskalieren seid mit Merch kaufen und Spenden und heut auch schon wieder und was weiß ich was alles, dann dauert's vielleicht gar nicht lang und ich kauf mir tatsächlich ein HTC Vive. Und dann wird's richtig lustig. Dann kann man mir live wirklich beim Sterben zuschauen. Man sieht zwar dann wahrscheinlich mich nimmer, weil ich den Kasten auf dem Schädel hab. Und ja. Aber viel fehlt nimmer, dass man, is schon noch ein wenig ein Weg hin, so is es nicht. Ja. Aber so ein HTC Vive kommt vielleicht schon mal irgendwann. Viel braucht man nimmer dafür. Schauen wir mal. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich bedanke mich stets für eure Aufmerksamkeit. Es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ob ich nächste Woch da bin, kann ich euch noch nicht sagen. Ich tät jetzt aber vorschlagen, schleicht euch endlich, Kruzifix. Ich geh jetzt ins Bett. Definitiv geh ich jetzt ins Bett. Heut einmal ein wenig ruhiger wie die letzten Samstage. Schauen wir mal, ob ich nächste Woch da bin. Wenn ja, bin ich da. Wenn nicht, dann bin ich nicht da. Ich wünsch euch einen schönen Sonntag, eine schöne Woch und dann ansonsten bis übernächste Woch oder nächste Woch. Wir werden sehen. Hauen Sie rein, habe die Ehre. Herr Lindworski. Ein Abschluss, Buckfotzen Apache. Bilder war geil. Bis zum nächsten MOI. Bis zum nächsten MOI. In diesem Sinne ein herzliches Dankeschön und haut euch eine. Servus.